Tamassi unammilluarnissassinnik Sisimiuniinnissilu nuannisarluarnissassinnik kissaallusi pissartanngorniunneq taamaasillunga pisortatigoortumik ammarpara, qujanaq. Upernarpalaaqaluni silagissoruttortoq sisoraatinik sangusaartartut pissartanngorniunnerat apriili qiteqqutereersoq Sisimiuni ingerlanneqarpoq. Ukioq mannali qaammat marsinnguinnartoq Sisimiuni mannguumasaqattaarpoq anorersuarlunilu nuna aputikillingaatsiartillugu pilersaarutaareersutullu maani pissartanngorniuttoqassanersoq nalorninarsileraluarluni. Kitaatali kujasinnerusuani ukioq manna aputigissaarnerusimapput. Ukiut kingulliit aputeqarnikkut ajornartorsiuteqartarnikuuvugut. Taannalu kinguarsiataavoq tamanut. Nuuk eqqarsaatigalugu ukiut kingulliit marluk ummatuma siornatigut februarimi aatsaat iluamik sisorarlugu aallartittarput. Taanna kingusippallaarujussuarpoq. Ukioq manna iluatsitsivugut assut. Iluatsitsinngaatsiarluta Nuummi aputeqarluaratta decembarimili ammarami lifti. Tassa nalinginnaasumik aatsaat februarimi ammartaraluarpoq. Taamaasilluta 25, januar 25-anili unammisitsiinnaavippugut weekendit tamaasa. Aamma liftimi majuartaammi sulisut pissutigalugit sulilluarnerisigut, piareersaalluarnerisigut aput iluatsittarpoq. Aamma Nuuk anorlerajuttorsuugami taqqavanngarluni anorleraangat aput tingittarami. Aqikkallartillugu manngersapallattaramikku assorujussuaq iluaqutaalerpoq. Tassa assut Nuummi pitsaasumik isumagineqarpoq sisorarfik. Aputissaaleqeqqaalaarnikuuvugut kisianni siornaminngaanniit aallartinnerput siusinneruvoq ukioq manna. Qujanartumik sisorartarfitta tungaanut aqquserniornikuugamik, taava aqquserneq taanna qujanartumik qanillisaataanikuugami. Avannarpasinnerusumili soorlu Qeqertarsuarmi sisorarfeqarniarneq ukioq manna pitsaavallaarsimanngilaq. Qaamanerlulaarpara siornaagunarpoq sermersuarmi supisorsuusimagami qujanartumik inoqarami. Illuarannguarput allaat ilanngutitalullugu ajutooramikku taavalu napparutit majuartaatit napparutissaaralugit marluk napillit. Taamaattumik tappavaniinngilagut taamaalisoqaqqinnissaa aarleriga. Sungiusarfipput massakkut manissukujuinnaagami taavalu nuna ilaatigut nuititilaartarluni aputissaaleqinermi kipiluttunalaarpoq. Ukioq manna allaanerorujussuuvoq. Atsissumiippugut qatsissumiinnuta. Aputisiutinik qamussuaqarnerput kipiluttunalaarnera pissutigalugu. Illoqarfimmi qaninnerusumiippugut. Maani pissartanngorniunnerup aallartinnissaa sioqqullugu apeqqinnera iluaqutaasimavoq. Unnuamilu nuna suli qerinnartarmat sisorartarfik suli aputikippallaalersimanngilaq. Tisuffissaavoq sukkut tamaat sermitaqartiterluni, tassa soorlu uagut meerartagut eqqarsaatigissagutsigu Norgemiikkatta taama tassa taamaattumik sisoraaratta manngersumik sermitalimmi. Taamatut aqillunnanilu pigami ajunngivippoq. Qujanartumik uatsinnut aamma ilisarisimarrattorujussuuvugut taminnerunngitsumik inersimasuunerusut, soorlu SSP-kkut aaqqissuussilermata, tassa attaveqaatit ingerlaannaliivipput immaqa ullut tamaasa oqaraanni, GM-imi qularnarsigaluarnerani kisianni aalajangiuteqqallutigu uagut pinngitsoorani GM ingerlasariaqarpoq, ingerlanngitsoornissaa iluarinatigut. Aamma suli manngaarillunilu pigami tassa unnuami qerinnartarami suli. Aputeqarnerusinnaagaluartorli sisorartartut nalunngilaat soorlu qangaanerusoq aputeqarluartarallarneratut. Ullutsinnili aput katersorneqarsinnaavoq illuartiterlugulu taama iliortoqartarporlu. Soorlu Nuuk eqqarsaatigalugu aamma maani eqqarsaatigalugu aputikikkaluartoq. Liftini sisorarfinni sulisut pikkorissinikuupput aamma aputilersuinermut. Taannalu aamma pitsaavoq. Aamma sisorarfiit aaqqissuunneri ilusilersorneri kommuni peqatigalugu aallunnerusariaqarput nalunanngilaq aput nakkartoq atorluarnerusinnaanissaa eqqarsaatigalugu. Aputeqarluartillugu sisorartarfik atorluagassaammat Nuummiut ukioq manna siusinnerusumik aallartillutik unammisaqattaartarsimapput sisorartartut sungiusarnerannut iluaqutaaqisumik. Katillugit arfineq-marloriaq maannamut Nuukkorpereerlutalu. Taava marsimi angalagatta Norgemut DM-eqataajartorluta SSP-kkut, NSC-kkut taakku aamma unammiartorlutik Danmarksmesterskabimi Norgemi. Uterattalu aamma Nuummi unammisitseqqilluta tikisitaqarluta Danmarkimiit professionelimik unammisartumik Nuuk Openertitsilluta. Tassa qulissaa unammilerput NS84-ermiut. Iluaqutaalluarpoq, taavalu sungiutipallannarpoq sisorarneq. Aasak uninngarujooriarluni ukiukkut sisorarneq ingerlateqqipallallugu ilooq. Aamma oqarneratuut meerartagut. Aamma taama sungiussipallattut malunnaqaat. Piareersarnermut sunniuteqarneruvoq uannut taavalu meerartatsinnut, qanoq sungiussiartornermini pulaffigiartornissaa taanna pingaarnerpaaq pasippoq taakkunani. Malunnartumik sungiusimavaat soorlu massakkut unammilernermi, qanoq ingerlassanersut, qanoq piareersassanersullu. Taanna paasilluarsimarpasippaa taannartaa pulaffigilluarlugu. Nuuk Cuppertitsisaqartarnermi tassa peqataasaqattaarpagut uku massakkut aamma ilaasut unammisaqattaartuaannarlutik weekend tamaasa taamatut ilaallu taama sungiusaatigivaat. Pissanganarpallaarunnaarpoq unamminissaq ernumanarnanilu. Tassa sungiusarluarsimanerit taama pissutigalugu oqarputit. Malunnarpoq siuariaqaat, arlaqarpugut medaljersinnaasunik peqarpugut. Tappagu. Kisianni tamarmik siuariaqaat. Maannakkut maani pissartanngorniunnermi angusarissaarluarsinnaanissamut taakku aamma iluaqutaassagunarpaat unammisaqattaarsimanisi. Tassami, weekendit tamakkiallugit unamminerit ingerlanneqarnikuupput. Malunnaqaaq assut sungiusarneq qanoq pingaaruteqartiginera. Taavalu aamma Norgemiinnerput assut iluaqutaalluni, misigisaq aamma allarujussuugami. Sineriaalli ilaanni aputikinnerusarnera pissutigalugu illoqarfinni avannarpasinnerusuni sungiusarluarnissamut periarfissalunnerusimapput. Maanngarnissarsi sioqqullugu unammisaqattaalaartarnissamut periarfissaqarsimavisi? Naamik, sungiusarneruinnaaneruvoq, taakani sungiusarneq ingerlannikuuarput. Oqarsinnaanngilagut sungiusarluartut, sila aamma akimmisaartittaramitsigut issippallaarneratalu taavalu qamussuaqarniarnerput ajornartorsiutigalugu. Atsissumeeriarattalu taava aput annikippallaalaartoq atoratsi. Aput apeqqutaanermut aputikillioratta aamma aallartiaarpallaanngitsoorpugut aputikilliorneq. Soorunami aamma ilaatigut misilittaaviuvoq annertuumik, aputikillioqattaarnera peqqutigalugu. Piffissaq taakkua sisoranngitsuuippugut aqillunnermik ajuuikkami. Malunnarpoq. Kisianni aamma nukkissarnerit taakku ingerlattuartuugatsigit aamma ajunngippoq. Sungiusarluarnikuuit? Suu, tassa aamma Norgemi DM-eqqamerpugut. Nuannertorujussuuvoq. Norgemi sisorarfissi, maanilu sisorarfik, qanoq ippat, assigiinngeqaat? Ja, assigiinngitsorujussuupput, Norgemi sermiuneruvoq sivinganerullunilu taamanna sivingavoq kisianni aputaa aqinnerulaarpoq. Pissartanngorniunnerup ulluani siullermi malinnaalaarnitsinni naapitatta ilagaat qulinik ukiulinni unammeqataasut aappaatalu Norsap aananngua. Nummer qassinngorpit? Et. Et. Pilluarit. Qujan. Qanoq ippa taava etsinngorluni? Ajunngilaq. Nuannaaq. Qanoq ippa ingerlaarnitsinni taakku marluk? Ajunngilaq, marloriarpunga marloriarlunga. Arrequtigilaarpigit taava? Naammaginnarpit. Aananngua, qanoq misigisimavit, annguttat ajugaasimasoq? Nuann, kanani assakaangama. Taakku aatsaannguaq issiasut Norgemi Danmarksmesterskaberlutik aamma et to-jungamik. Norsa etsiulluni tiimi to-julluni. Ullut tulleriit. Aqagumi qanoq ingerlassagavit? Naluara, 2-1, 3, artaakarlaa ilimagaat. Neriuutigiuassuarput aamma taamatut. Ajoratik apuuttarnissaat angusarissaarlutik. Qanoq angusaqarpit, nummer qassiuinngooq? To. Qanoq igaajuk? Nuann. Nuann. Taakku sisunerit marluk ingerlalluarpit? Ataaseq tammigappunga. Kisianni ajunngilaq. Apuulluartarlutillu målinik. Aqagu immaqa sukataarnerulaassavit? Oo. Angajoqqaat ilaquttat qanigisaasullu tapersersuillutik isiginnaarput, Annallu ernguttani tapersersorlugu ilaavoq. Tapersersuisorujussuusarpugut aamma nuannarivarput tapersersuilluta. Anaanaat Danmarksmesterskabermata ilaanikuummat taavalu suliffimmini tulleriinnarni angalasinnaanngeriarmat massakkut tapersersuillunga ilagaara ernutara. Aamma ikiuullunga NS-84. Aamma timersorneq peqqinnartuugami tapersersuerusunnartaqaaq. Sisoqqaarnerit qanoq ippa? Ajunngilaq. Sisoorluarpit? Aqqutaama qanoq ippa? Ajunngilaq. Sangusaarfissaalluarpa? Makkua meerartagut amerlasiartuinnavisut isigalugit nuanneqaat aamma makkua soorlu kimikkut aatsaat sisoqartalersoq aamma qaavaninngaanniit sisortaleriarami pikkoreqaat assut. Uagut aatsaat januaarimi ilannguppugut panigalu. Aappara sisorartartooreerami. Taava paniga soqutiginnilermat aatsaat januaarimi ilannguppugut. Nukarlersarivarput tallimanik ukiulik, ukioq manna arfinilinnik ukioqalissaaq. Taava tullersorterivaa 13-inik ukiulik. Taava qummut ingerlaruusaarput tassani akulikeriarlutik. 21-iulluta maanga Sisimiuni unammiartorpugut. Taakkunaniipput meeqqat nukarlernik 12, 13 år tikillugit meeqqat pingasut. Taava sinneri tassa anginerit inuusuttuaqqat inersimasartaallugit. Katillugit unammiartuupput 16-it. Klubberput nutaajuvoq. 2017-imi aallartinnikuuvoq. Tassa ukiut arfineq-pingasunngorpoq. Ukioq manna ukiut arfineq-pingasussat ingerlavugut, ingerlasorpugut. Rita? Ja. Sinngorsimavoq sisunerit marluk ilaa. Ja. Qanoq misigisimavit? Tulluusimaarnaqaaq, pikkoreqaaq, aamma siuariartupallannermik. Ila, Nunu, unammeqqissavit? Ja. Ja. Qilanaarpit? Ja. Sangusaartartut klubbii arfinillit illoqarfinni tallimaneersut pissartanngorniuteqataapput. Siusinnerusukkulli illoqarfiit allat aamma klubbeqartarsimagaluarput. Siusinnerusukkut ilumoorpoq amerlanerusarnikuupput, soorlu Paamiuninngaanniit, Kuiserpianinngaanniit peqataasoqartarnikuuvoq, aamma Kangaamiuninngaanniit siornatigut. Kisianni tassa qularinngilara apisarnerani akunnissasalernera pissutaasoq. Maniitsumi sangusaartartut amerlassusia qanoq igaajuk? Ajunngilaq, kisianni soorunami amerlanerutikkusunnarput aamma soorunami sinerissami aamma taama eqqarsaatigalugu ilaa. Sisorarneq nuannersuujuaannartuuvoq. Ukioq manna ajunngilaq. Siornerni ilaasortagut ikannerupput. Amerlanerusimasinnaagaluarput. Assigiinngitsunik aamma unammisartuugami aamma assigiinngitsutsigut arsartartut. Taava ilaannikkut taanna salliunneqartarluni aamma. Kisianni pikkorissorpassuarnik suli peqarpugut. Klubberput ilaasortaraluarpoq kisianni nooraarnikuugami allanut illoqarfinnut, taava kisiartaallunga massakkut aallartitaavugut. Rune Aasianni sisorarfissaqannginnami maani peqataanissani sioqqullugu Nuummut sungiusariarsimavoq. Siornatigut Aasianni sisorartarfeqarsimagaluarput illoqarfimmiit ikaaqqaarluni orninneqarsinnaasumik. Lifteqaraluarpugut kisianni toornarnikuummat siku peqqutaalluni ikaartuarsinnaajunnaarnikuummat. Taava nassarnikuunngilanga iluamik poortersorfigisinnaasumik immaqaluunniit iluamik trænerfigisinnaasumik. Imannak sungiusarvissunnikuunngilanga kisianni Nuummukarnera iluaqutiginikuuara aamma sisoralaarniassagama teknikkia eqqaaqqilaarlugu. Sapaatip akunneri marluk taakaninikuuvunga. Taava sisorallattaaginnarlugu. Sangusaartartut poortit akulloqquttarlugit sukkalisaaqalutik sisusarput. Akulloqqutassatillu ajunngitsumik ingerlaarfigisarneraat portvagtinit malittarineqarput sisusut ilaasa poortit avaqquttoorsinnaasarmatigit. Taava qanoq susoqaraangat iliortussaavisi? Tassa uagut allattussavagut poorti kukkusumik saneqqussimappagu nakkutigissavarput ajunngitsumik uterfigineraa taava tassani nalilersussavarput diskissanerlugu imaluunniit akueriinnassanerlugu. Portvagtit arfineq-marluupput agguarlugu unammisussat nalunaarsorneqartarput iluamik kukkuneqanngitsumik sisunersut. Paaneq maannakkut sermiinnaavoq. Uteqqipallannissaq soorunami sisoortut nammineq aalajangissavaa. Sisuungaatsiartarput sermiinnaagami sukkasoorujussuullutillu. Kingusinaartoorlutik ajutooqattaarput. Imminnut tulleriinnaq ajutoorput kisianni. Uteqqinngillat kisianni diskerput tassami udgårderput. Sangujoraartussat unammilersinnagit paani misileqqaarneqartarpoq forløberinik taaneqartartunik. Ulloriarlu forløberiusartunut ilaavoq. Qanoq ippa paani? Ajunngikkaluarpoq kisianni naqqa sermiusorujussuugami. Qujanartumik aput angumerivarput mannguumanikuunermik taamaammat naqqa sermiusorujussuulluni tamanna mianernartorujussuusinnaalluni. Nukappiaqqat ajutooqattaartut immaqa qulingiluaagunarput unammisut. Taamaammat soorunami præmianniassaguni ajutoorani apuuttussaavoq soorunami. Makkorsi taakkua ilaat annerpaluttorsuarutigigamikku. Tassa aamma tamakku nakkutiginiartarpisigit qanoq annertiginersoq? Uagut portvagtit sisoornermi poortit taakkua nakkutigiussaavagut, taava uku ajutoortut allanik nakkutigineqartussaapput orninneqarlutillu. Sisorartartut kattuffiat immikkoortortaqarpoq Alpin Udvalgimik taaneqartartumik, tassanilu siulittaasuuvoq Kali Mølgaard. GM nalaani soorunami nakkutilliivugut pisariaqartutigut ikiuulluta aaqqissuisut ikioqatigiinniavillugit taava soorlu akisussaaffiit tigoormillugit aaqqissuisut taamaalillutik suleqatigivagut sutigut tamatigut. Qanoq ippa kuultinnalluni? Nuannerpoq. Sisunitit taakku marluk ingerlalluarpit? Suu. Qanoruna ilioravit itsiusutit? Aas. Sukataaravit? Suu. Laura, qanoq ippa pissarsiaralugu bronze? Ajorpallaaq. Tassa nummer 3-utit. Ukioqatigiippisi? Aap. Unammivusi soorunami. Ajugaaffigerusukkaluarakku. Suu. Ajugaaffiginnginnamit qanoq ippa? Sisorartartuuteqarpugut pikkorissunik, akornanniippoq massakkut inersimasuniilernikuuvoq Hans Lynge. Nunani allani unammisartunngornikuuvoq, Nuunutuulli. Tassa ingerlalluaqaat. Maani unammeqataapput nunanut allanut unammisartut Nuummeersut. Nuunu Chemnitz Berthelsen maannamut ukiorpaalussuarni nunani allani sisorartartuuvoq. Hans Lyngillu sisorarneq kisiat aallunniarlugu ukiup affaa Norgemi najugaqarallarsimavoq. Ukiup naammassivup tassa nuuppunga. Tassa ukiup affaa najugaqaraluarama taava Nuummut uterellalerpunga. Norgemi inuuneq assut nuanneqaaq. Maanngaluunniit uterusunngikkaluarpunga. Inuuneq taakani ullut tamaasa sisorarluni nuannernermik. Kammalaatit nutaat, inuit nutaat. 13-inik ukioqarlunga Norgemi nuuppunga, taakani skigymnasiarpunga. Taamani massakkut 28-nik ukioqarlunga. Taava ukiorpassuit nunani allani unammisartuunikuuvunga. Nunani allani unammisartuuneq nalunarnerujorujussuuvoq taavalu unammisatit amerlanerujussuullutik. Aputaalu allaanerulluni Kalaallit Nunaanninngaanniit. Italiamiinnikuuvunga ukiut arfineq-pingasut. Taava ukioq manna kisiat Østrigimi paaseqarlunga. Taava unammisaqattaarnikuuvunga Frankrigimi, Østrigimi, Italiami, aamma USA-mi eqqammerpunga. Aamma VM-eqataavunga februarimi Saalbachimi Østrigimi, aamma tassani ingerlalluarpunga. Aqqusaagaqarsimaqigavit sangusaartartuuneq nuannarilluinnartuuvoq? Aap, tassa nuann' aamma inuussutigisinnaagakku nuann' taamatut aallaqattaarluni misigisassat aamma oqaatsit assigiinngitsut arfineq-marluk ilikkarnikuuvakka aamma ikinngutsorpassuit nunani allaninngaanneersut amerlaqaat naapinnikuusakka aamma. VM-eqataanikuuvunga tallimariaq. Taava misigisarpassuit nuann'. Hansip Nuunullu nunanut allanut unammisartuunerminni nunat allamiut unammisartakkatik nunanilu allani sisorarfigisartakkatik sisorarnikkut piginnaanngorsarnerminnut iluaqutigilluartarnerarpaat. Iluaqutaasaqaat uaniit pikkorinnerit isigalugit isiginnaarlugit ilikkarnaqaaq. Sukkasaatiginartarpaat? Assut. Ja. Assigiinneq ajorami ullut tamaasa løjpe allaanerusarpoq, apu allaanerulluni taavalu sila. Amerlasoorpassuit assigiinngitsut apeqqutaasarlutik allanngortuaannartarami. Taamatut fleksibiliuneq taama pingaarpoq. Ja. Iluaqutigersuarpara. Aamma nuanneqaaq. Nuunup Hansillu oqaluttuaraat nunani allani unammisarnerminni pointinik katersisarlutik taakkulu unammersuarnernut anginerusunut angunniarnissamut atorneqartartut taaguuteqartinneqarlutillu FIS. FIS, FIS, tassa Fédération Internationale Ski, taava FIS-eraangama FIS-løb, tassa angunniaraanni VM-imut, OL-imut, taavalu World Cupimut FIS-imi peqataasarput. Taava FIS-løbinik peqataasaqattaartarpunga nunani allani. Angunniarlunga OL-imut, VM-imut. Taava pointit appartinniarsaralugu. Taava ajugaasut sumut qaninneruguit pointit appasinnerullutik. Taava pointit apparluarukkit World Cupimut ilaasinnaallutit. Pointinik katersuisarpugut. Kisianni pointit apparniarsarisarpagut. Point soorlu massakkut uanga FIS-punktikka 50-imiipput. Nunarsuarmi sukkanerpaaq nuliupput. Taava 1 sekundimik arriinneruguit 8 punktinik nattarputit taamatut, ja. Taava punktitit taakku apparniarsarisarpatit FIS-løbini. Nunat arlalippaalussuit Nuunup sisorariarfigisarsimavai oqaatsillu assigiinngitsut arlalippaaluit ilikkarsimallugit inuttut ineriartornerminut iluaqutigisaqalugit. Iluaqutaarluarpoq assut. Aamma misigisat amerlasoorpassuit ilikkagaqarnikooqaanga taama nunani allani aallaqattaarneq, ja, assut nuann'. Sisimiut TV-mi nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Tallimanngormat Nalunnguarfiup Atuarfiani ikuallannermik sungiusarneq ingerlanneqaleruttortoq TV-qarfimmiit aamma uagut malinnaajartorpugut. Holdit tassa maani sungiusarneq ingerlanneqarpoq. Taassuma una suna siunertariga? Tassa siornali ukiariartortoq Nalunnguarfiup Atuarfianinngaanniit qatserisarfik kalerrinneqarpoq imaluunniit piumaffigineqarpoq taamatut sungiusarnissami aaqqissuisoqarsinnaanersoq. Taanna saaffiginninneq tigulluarlugu akuersinikuuvugut kisianni ukiarmi piffissaaleqineq taavalu aningaasanik nungutsisoorneq pissutigalugu kinguartinnikuuarput ukioq mannamut. Taavalu saaffiginneqqeriarmata tassa massakkut ullumikkut sungiusarneq taanna ingerlapparput tassani namminneerlutik atuarfiup iluani sulisut ilinniartitsisut qanoq periuseqarnissartik taanna sungiusarusullugu. Taamatut saaffiginninnikuupput. Allat tamarmik ilisimannginnamik nalunngilara qisuariaataat aallaassasut. Ilaatigut aamma soorunami siunertaavoq sukkut upalungaarsimannginnersugut misissortariaqaripput. Isumaqarpunga ingerlalluartoq. Ingerlalluaraluarluni arlaatigut suli sillimanerunissaq taanna illit malugiviuk arlaatigut? Suu, malunnartumik sillimanerunissarput. Taavalu aamma immaqa nalunaarutit brandalarmit taakkua pitsanngortinneqartariaqarput, malunnartumik. Ukumi qatserisartut politiit napparsimmaveqarfiit allallu qanoq qisuariarnera ippa illit isinninngaanniit? Tassa imaat, qatserisarfiup ittuatalu tullia taanna ilisimagatsiggu. Assut piviusorpalaarpoq aamma soorluuna taamannak nalullugu taamannak misigisaqaraluarama qularnanngitsumik aalassassimaangaatsiassagaluarpunga taavalu aamma piviusorsiorpalaarnera una imaat, napparsimmaveqarfiup politeeqarfiullu assut nuanneq takullugu taamaattoqartoq. Aammalu sukkanaaqaakka assut piffissaq sivikitsuinnannguaq atorlugu takkummata amerlanerpaat. Piareersarfimmi ilinniartut maanga Skole 2-mut maanngartissimavasi taamatut sungiusarnermut ilaatinniarlugit. Ukumi atuartut sinneri maani Skole 2-miittut tamaavimmik naluaat, aat? Tassa tamaavimmik naluaat, atuarfiup pisortaa tullersortaatalu kisimi nalunngilaa arlaannik pasittoqarsimagunik pasittartoqarsimassaaq kisianni taakkua ilisimatitassavut, qatserisarfimminngaanniit politiit napparsimmaveqarfillu taavalu kommuni atuarfiup taanna ilisimatinikuuaa, taakku ilisimatitassavut ilisimatinikuuagut pisortai kisianni Ukua politiit sulisut naluaat taavalu qatserisarfimmi sulisut imaluunniit napparsimaveqarfimmi sulisut taama taakkua naluaat pisortaasut kisimik ilisimavaat. Taamatut pisoqarneri tamavimmik sungiusaataapput tamatsinnut qatserisartunut napparsimaveqarfimmut politeeqarfimmullu taamaammat neriuppugut ukiup ingerlanerani aamma periarfissaqartarumaarlugu taamatut sungiusartarnissatsinnik. Maluginiarpara uku atuartut angajulliit periuseq eqqoqqissaarpallaarnagu iliuuseqartut soorlu alarmi appereeraluartoq arajutsinianngippallaarlutik imaluunniit soqutigittaappallaalaartoorlutik ilinniartitsisuminnik naalanngitsut. Maluginiarpakka taava neriuppunga taanna aamma aaqqiivigiumaaraat iluminni. Angajoqqaanut nalunaaruteqarnikuuvunga atuarnerup aallartinnerani ukioq una atuarfiusoq missiliisoqassasoq. Taavalu taamaammat soorlu klassini tamaavinni taamannak ikkuallattoqalersillugu iliuusissat tamarmik erseqqissaarput. Tassa aatsaannguaq qatserisartunit nalilerneqarpoq, suli oqaatigineqarsinnaavallaanngitsoq kisianni nalilerpaat atuartut ilaat soqutigivallaarnagu taanna brandalarmi appimmat naalannginniakuullutik uninngaannarniakuullutik ilinniartitsisartut naalannagu. Tamakku qanoq siunissami pinaveersaarsinnaavisigit ilaa ikuallattoqaluippat taamatut pissuseqartussaannginneq? Tassa soorunami taakkua tikissavagut aamma uagut ilinniartitsisullu eqqartugassaqarpugut pinngitsoorata. Ilinniartitsisuni suut uagut akisussaaffigineripput taavalu ullullu ingerlanerani suna akisussaaffiginerup tamakkua eqqartussavagut. Taavalu aamma taamannak meeqqat pissusilersuuteqartoq soorunami ilisimatinneqassapput qanoq ulorianartigisumik pisoqarsinnaanera eqqarsaatigalugu. Tassa una sungiusarneq taakkununnga takussutaalluarpoq atuartut piareersimanerusariaqartut. Suu, tassami, immaqa sutigut tamatigut piareersimajuaannarsinnaavugut kisianni aamma immaqa piareersimanerilluni pitsaagaluartut pisut assigiinngitsut ullormut tassani apeqqutaaseqqissaartarunarput. Soorlu ullumikkut uagut sillimaffigisassagut nalunngilagut suut ilisimanngitsuusugut sillimaffigisussaallugit taavalu pilersaarutaasumminngaanniit minutsialuunniit siulliunera soorunami aamma uatsinnut allannguutaavoq. Ila minutsialuinnannguugaluarput 15 minutsit kisianni allannguutaavoq iliuusitsinni. Ukua upalungaarsimasut illoqarfimmiit politiit, qatserisarfik taava napparsimmaveqarfik qutsaviginiassuakka aamma assorsuaq sullaripput. Qularnanngilaq Skole 2 maani immaqa ilinniartut ilissilu tallimanngorneq pissanganarnerulaalersitsisimassagaa. Suu, tassa taamaappoq aamma nuannerpoq tassami. Imannak meeqqat meerarpassuugaluarlutik malinnaalluarnera taavalu aamma oqaluukkuminarnera soorlu sukkasoorujussuarmik minihallimut katersorneqarput nalunaarsorneqarlutik. Taavalu ukua allat soorlu maani illoqarfimmiissimasut takkukkaangamik soorunami tupaallassimaalaartarput. Tassami tamarmik nalugamikku. Jonathan Petersen, qujanaq apersularsinnaagakkit. Ilissilu uattaaq qujanaq. Qimusseq Sisimiut weekendimi tassa arfininngormat sapaatiummallu qimussimik sukkaniutsitsivoq. Siullermik arfininngornermi meeqqat sukkaniutinneqarput nukarliit akulliit angajulliillu. Taavalu sapaammi arnat aamma sukkaniutinneqarput. Taakkualu ingerlanneqarmata Sisimiut TV-minngaanniit malinnaavugut. Ileqquusoq malillugu Qimusseq Sisimiut upernaaq manna qimussimik sukkaniutsitsivoq. Arfininngormat apriilip 18-ianni ualikkut ataatsimiit meeqqat sukkaniutinneqarput, taakkulu ukioqatigiinnut pingasunut agguataarsimapput. Meeqqat arfineq-marluk tikillugu ukiullit sukkaniunneranni arfineq-pingasut peqataapput tamarmik ataatsimik qimmilerlutik. Normu ettiuvoq Daniel Berthelsen, marlunnik ukiulik, taassuma atorsimavai 2 minutsit 1 sekundilu. Normu toiuvoq John Jessen, arfinilinnik ukiulik, taassuma atorsimavai 2 minutsit 8 sekundillu. Normu treuvorlu Uno Borup, tallimanik ukiulik, taassumalu atorsimavai 2 minutsit 16 sekundillu. Taakkua kingulii tallimat tamarmik fireatinneqarsimapput, tassaallutik Aputsiaq Broberg, sisamanik ukiulik, Angutsiaq Inuusuttoq, ataatsimik affarmillu ukiulik, Nukanuk Berthelsen, pingasunik ukiulik, Lanse Høegh Lund, tallimanik ukiulik, kiisalu Apunnguaq U. Møller, tallimanik ukiulik. Taakkununnga piffissaq atortinneqarsimasoq tassaavoq 2 minutsit 34 sekundilu. Meeqqat arfineq-pingasuniit aqqanillit tikillugu ukiullit sukkaniunneranni marluk peqataapput tamarmik tallimanik qimmilerlutik. Taakku aallaqqammerlutik imminnut qaninaarlutik qimmimik pituutaannik ilattoorput, kinguarsaatiginngaatsiareerlugulu aallaqqipput, tamarmillu apuulluarput. Normu etsiuvoq Nivi Jessen, qulingiluanik ukiulik, atorsimallugit 20 minutsit 9 sekundillu. Normu toiuvoq Charlie Jessen, aqqanilinnik ukiulik, atorsimallugit 24 minutsit 11 sekundillu. Meeqqani angajullerni aqqaneq-marluk 15-illu akornanni ukiulinni ataaseq kisimi sukkaniuteqataavoq, taannalu arfineq-pingasunik qimmeqarluni ingerlaarpoq. Unammillerteqarani ajugaavoq Nuka Peter Berthelsen, atorsimallugit 42 minutsit 29 sekundillu. Sapaatiummat aprilip 19-iani ingerlanneqartumik arnat 19-it sukkaniupput. Aallakaagamik arlallit qimmiisa pituutaat ilagussuupput. Taamaammallu minutserpaalussuit atorlugit ilaajarlugit piiaaqqaartariaqarlutik. Tassa siuttunngorarput taaka. Arnani normu etsiuvoq Severine inuusuttoq atorsimallugit 36 minutsit. Normu tojuvoq Aima Jessen 36 minutsit 5 sekundillu. Normu trejuvoq Elisabeth Sakabisen 38 minutsit 37 sekundillu. Normu fireavoq Benedikte Petrussen 39 minutsit 46 sekundillu. Normu femiuvoq Petra Olsvig inuusuttoq 39 minutsit 59 sekundillu. Normu seksiuvoq Agnete Geisler 40 minutsit 27 sekundillu. Normu syviuvoq Suakannguaq Christensen 41 minutsit 18 sekundillu. Normu otteavoq Gerda Mikaelsen 45 minutsit 42 sekundillu. Normu niuvoq Hevi Jeremiassen 46 minutsit 30 sekundillu. Normu 10-uvoq Kronberg Jeremiassen 49 minutsit 20 sekundillu. Normu 11-uvoq Sara Berthelsen 50 minutsit 47 sekundillu. Normu 12-uvoq Bolette Willumsen 51 minutsit 32 sekundillu. Normu 13-iuvoq Stella Davidsen 58 minutsit 37 sekundillu. Normu 14-iuvoq Haldora Lynge 59 minutsit 54 sekundillu. Normu 15-iuvoq Tamara Winkel Henriksen 1 time 7 minutsit 52 sekundillu. Normu 16-iuvoq Sorine Reimer. Normu 17-iuvoq Antoinette Fleischer. Normu 18-iuvoq Susaat Poulsen Jonathansen. Normu 19-iullunilu Tuula Ludvigsen. Taakkua piffissaq qanoq sivisutigisut atorsimaneraat uani nalunaarsimanngilaq. Qimusseq Sisimiut sukkaniutitsinera ukioq manna naggataarlugu aamma ileqquusumik alupaat sukkaniutinneqassapput, taakkulu arfininngorpat aprilip 25-ani ualikkut nalunaaqutaq ataatsimut sukkaniutissapput. Ukioq manna sukkaniunnerit naggataarnersiorlugit pisarnertut aamma naggataarnersiortitsisoqassaaq arfininngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit katersortarfimmi. Sukkaniuteqataasimasut ikiuussimasullu akeqanngitsumik isersinnaasut Qimusseq Sisimiut nittartakkamini allappoq aammalu naggataarnersiornermut kikkulluunniit peqataasinnaasut. Sisimiut katersortarfiat ukiunik 50-inngortorsioqqammerpoq, tassa aprilip qulinganni ukiut 50 qaangiupput katersortarfik atoqqaartinneqarsimammat. Tamanna malunnartinniarlugu aprilip 18-ianni, tassa arfininngormat, katersortarfik innuttaasunut tamanut ammasumik kaffillerpoq. Siulersuisut Maria Nielsen aamma Peter Mathiassen taakku oqaloqatigisimavagut, oqaloqatigineqarneranni kaffillernerup nalaani assit isiginnaajutigalugit. Siullermik Maria Nielsenip oqaluttuaraa katersortarfik ulloq suna pilersinneqarsimanersoq. Katersortarfik naammassilluni GTO-mik tunniunneqarpoq pisortatigoortumik 10. aprilip 1965-imi. Kikkununa aallartissimagaat? Tassa siuliini arlalippassuusimapput katersortarfittaarniaqatigiit. Kisiannili taamanikkut Kymneri Termansen taanna siuttuusarsimavoq Poul Madsenikkut ullumikkullu uumasut suli soorlu Sofia Lennert tamakkuninnga aningaasanullu tunngasuni ilisimasaqarput. Tassa katersuiniarnerni Kymnerip allaffiani suliarineqartarsimagami taavalu Termansenip ittuulluni. Ukiut ingerlaneranni katersortarfik atorluartarsimaqaaq, nalliuttorsiornermi Tamakkua soorunami eqqaaneqanngitsoorsimanavianngillat sumut atortarsimanerat eqqarsaatigalugu. Tassa atorluartarsimasorujorujussuuvoq siullermik soorunami pissutsit allaasorujussuupput ullumikkumut naleqqiullugu. Kisianni tassa nuannersorpassuit nalunngilagullu ullumikkut suli uumasut eqqartugassarpassuarnik peqarput aammalu nuannersunik soorunami aamma ilaanneeriarlutik allallu illuinnartumik. Taavalu ukiup ingerlanerani katersortarfik ajornartorsiortarlunilu pavungalu qullartarluni. Tassa ullumikkut ingerlanerput aappaatigut oqimaakkuluttorujussuusaraluarluni kisianni ullumikkut ingerlanerput ajunngeqaaq. Peter Mathiassen, ukiup ingerlanerani katersortarfik aamma nutarterneqarpoq. Ullumikkutut maannakkutut nutartersimalernera taanna naammagisimaarpisiuk? Soorunami aamma isumaqarpunga nunaqqatigiit naammagisimaaripput, tassami siullermik iserfigalugu nutartinngikkallarmat iserfigalugu imatut oqaannarlugu pitsaanerup nuanninngittarsimavoq ila. Kisiannili massakkut nutarternera aallarnerfigalugu iserfigalugu nuannersorujorujussuanngornikuuvoq katersortarfipput. Tassa malunnartumik innuttaasut aamma privatimik atorluarniartaraat peqatigiiffiginnaanngitsoq. Tassa imaappoq atorumaneqartartorujussuuvoq aamma. Tassa soorunami taanna atorumaneqartarnera annertusiartorpoq suli ullumimut tikillugu. Soorlu aamma eqqaaginnarsinnaavarput massakkut apersortittoqarnissaanut pissutigalugu ullorparparpassuit ataannartumik attartortussaavat. Taavalu aamma imatut katersortarfik inissisimavoq aamma maani katittoqarnikuuvoq. Aamma maani ilisoqarnikuuvoq. Katersortarfik tamatigoorpoq. Maria, aatsaannguaq oqarputit tassa artornartorsiortaraluarlusi ingerlarusaarlusi, ullumikkummi qanoq inissisimavisi, qanoq ingerlavusi? Tassa ilumoorpoq, artornartorsiortarpugut aningaasat tungaatigut aammalu nutarternerata kingorna ajuusaarnaraluartumik atuisartut nalunngilaq annaasaqarfigisarparput peqqutigalugu kuuffissuaq pikanngaanniit, aqqusinerminngaanniit katersortarfiup tungaanut ingerlasoq taanna ajoquteqartuartuugami. Taavalu taanna peqqutaalluni isaarissakkut tipersuaq tutsiuttarpoq, amerlasuutigut annaasaqaatigisarparput atuisussaagaluanik. Tassa katersortarfimminngaanniit qanoq iliorsinnaanngilagut, ukioq suna tamaat aqqutigalugu kommunip tigunikuuaa qujanartumik siunnersorteqarluta ukioq kingulleq kommunimut tiguneqarpoq. Tassa ukiorpassuit apuunneqartarsimagaluarput siulersuisuusunik, kisiannili oqaasiinnarnik soorunami apuunneqartarnerata kingorna kinguneqartarsimanngitsunik. Annertoqaaq maani pingaartumik siulersuisuusugut nuanninngitsorujussuarnik oqaatsinik tuniorarneqartarpugut, imatut nipilerlugu sunngitsutut katersortarfimmi siulersuisut, kisiannili sunarsuaq tamaat tikillugu ilungersortaqaagut piffissarujorujussuarlu atorlugu ullorpassuit maaniittariaqartarsimavugut, taanna tipi suminngaanneernersoq, sunaaffa silaminngaanniit kuuffissuarminngaanneersoq. Tassa katersortarfiup silataa isaariat tippakkaangat katersortarfiup ilua tipeqarneq ajorpoq. Kisiannili taakanngaanniit matuma peraangat tamarmik tipi isaasarput, soorlu iserassi immaqa malugisinnaavarsi. Tassa malugisinnaavarput. Tassa ilissi toqqaannartumik iliuuseqarfigisinnaanngilarsi taanna kuuffissuaq? Tassa uagut toqqaannartumik iliuuseqarfigisinnaanngilarput, kisiannili massakkut ukiarmi tassa ukiartoortippaa immaqa suliariaannanngorsimassagaluarpaa kommuniminngaanniit. Kissaatiginartorujorujussuuvoq upernarpat erniinnaq aattorpat siulliunneqarnissaa peqqutigalugu illoqarfimmiunik katersortarfinnguarput atorneqartorujussuuvoq. Taavalu aamma ilungersuanartorujussuulluni siulersuisunut aningaasarpassuarnillu naleqartarluni. Taamaammat ullut aamma katersortarfik tapiiffigineqarneq ajorpoq, nammineq ingerlasuuvoq. Ullut tamaasa eqqiarneqartarpoq, aammalu nakkutilliisoqarpugut. Aamma taakku aningaasartuutaasarput ullormulluunniit arlaleriarluni atorneqaraangat sulisut akilerneqartarput. Taavalu ullormarloriarlutik sulissagunik aamma isertuninngaanniit taakkuninnga sulisunut tuttarpoq, akilersuaqqaqaagut aammalu alarmi qalermalli marloriarluta alarmertoorpugut. Kuallattoornermut alarmi. Tassa aamma taanna aningaasarpassuarnik naloqarpoq. Taamaattumik ullumikkut ingerlanniarnerput sumiluunniit nalunneqanngilaq aningaasaqarniarneq ullumikkut oqimaatsorujorujussuuvoq. Taamaammat isumaqatigiissimavugut siulersuisut kingusinnerusukkut nalliuttorsiuineq piumaartoq, kisiannili pisariaqartikkatsigu illoqarfimmiunut kaffillissalluta, taakkuumatami aningaasalersuisut. Kaffisortitsigassi isertoqarluannguatsiarpusi, Peter? Suu, ilaana isertoqaqaagut, nuannersorujussuuvoq, aammalu uagut nuannaarutigisorujussuarput siulersuisuninngaanniit taamatut illoqarfimmiuninngaanniit soqutigineqartiginerput takutinneqarmat. Ilumut aamma uagut qujassutissaqaqaagut illoqarfimmiunut qujanarujussuarlu kaffisortitsinitsinni inuppassuit maanga takkuttut soqutiginnillutik aammalu inuppalaarlutik nuannaarlutillu maaniimmata, neriussaagullu ukiuni aggersuni suli aamma taamatut tapersersorluartarumaaraatigut. Taakkuuppullu Sisimiut TV-miit nutaarsiassaatigut, naammassitigatali nalunaarutissaqalaarpugut. Sisimiut TV ileqquusumik ataatsimeersuartitsisussaagaluarpoq ullumikkut sisamanngornermi unnugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut katersortarfimmi. Naatsorsuutilli kukkunersiorneqarnerisa suli naammassineqannginnerat pissutigalugu ataatsimeersuartitsinissaq kinguartinneqarpoq maajip tallimaanut nalunaaqutaq unnukkut arfineq-marlunut katersortarfimmi. Tassa Sisimiut TV aatsaat ataatsimeersuartitsissaaq 5. maj 2015 nalunaaqutaq arfineq-marlunut katersortarfimmi. Unnussiorluarisi. Sisimiuninngaanniit nutaarsiassat. Kalaallit Danmarkimi peqqissartillutik toqusimasut nunatsinni ilineqartarnissaat aningaasatigut qanigisaasunut oqinnerulersinniarlugu peqatigiiffiliortoqarusuppoq. Jakobine Lennertip ernini ilagalugu anaanagigaluami Ilerranukarput. Ukiut marlorpiaat qaangiupput Jakobinep arnaa ukioq ataaseq affangajaalu Danmarkimi Rigshospitalimi uninngareerluni suli tassaniilluni toqukkut qimagukkami. Anaanagigaluami timaa Sisimiuliaattariaqarmat taamaaliornerlu akikitsuinnaanngimmat ilaqutariit peqqissaavimmut paasiniaapput qanoq iliussanerlutik, oqarfigineqarsimappulli kommunimut paasiniaasariaqartut. Kommuni allaffianukaratta paasitinneqarpugut peqqissaaviup isumagisussaagaat. Immaqa pingasut sisamat tallimariarluta uteqattaarpugut taakkununnga. Toqusup Ilerra Danmarkimiit nunatsinnut oqqunneqarnissaa akikitsuinnaanngilaq. Minnerpaamik 37.000-it kontomut aalajangersimasumut ikigutsigit aatsaat sulia aallartinneqassaaq. Aningaasat taama amerlatigisut ilaqutariit arlaata akileriaannaanngimmagit Jakobinakkut sipaakkatik tigusariaqarsimavaat. Bankimi toqqortaatigut, meeqqatsinnut toqqortaatigut allaat tigusariaqarlutigit taamaaliorniarluta. Ilaquttagullu allaat aamma ikiuullutik. Taava tassa taakku 37.000 ikigatsigit aatsaat suliaq aallartippoq. Toqusup ilerra igalaalersillugu Jakobinep ilaqutaasalu nunatsinnut oqquppaat. Uku meeqqat eqqarsaatiginerullutigu takuniassammassuk uppernarsiniassammassuk. Toqusup Danmarkimiit nunatsinnut oqqunnissaanut ilaqutariit aningaasatigut eqqugaasartut ikittuunngimmata eqqugaasut aningaasatigut ikiorserneqarsinnaanerat Jakobinep aqqutissiueqataaffigerusuppaa. Nammineq misigereersimavaa, nalunngilaali aamma meeraq anaanaminik annaasaqartoq eqqugaasunut ilaasimasoq. Taassuma meeqqap kommuniminngaanniit akiliunneqarsinnaannginnera taanna tusarlutigu sakkortuumik suliniuteqarnissarput aallartinnikuugaluarparput tassa. Aallartikkaluarneq 2014-imi januaariugaa pisimavoq unitsikkallartariaqarsimallunili. Nuummiikkama taamanikkut. Taavalu suleqatissanik akunnattuugalluta unitsikkallaannarnikuuarput pisumullu qaninnermik misigissutsitigut sakkortunermik. Taava peqatigiiffittut tassa aallartisarnikuugaluarparput taamanikkut. Jakobina ullumikkut misigisimavoq nukissaqarnerulersimalluni peqatigiiffiliorsinnaanerlu aallarnisarniarlugu internetsimi inuit naapittarfiisigut suleqatissarsiorluni allagaqarpoq. Aallaqqaammut maani ajornannginnerussammat maani aallartissaanga. Suleqatissarsiussaanga ulluliiumaarpunga qaqugorpiaq sumilu naapissanerluta. Jakobinap ilisimalluarnerarpaa ikiorsiisarniaraanni aningaasarpassuit atorneqartartussaasut aningaasallu eqqartorneqalersinnagit saaffissaqartarnissaq aallarnisarusuppaa. Taamatut eqqugaasut suunuku aqqutissarigaat. Imaassinnaavoq aamma Rigshospitalimulluunniit aallaannaavissut kalerrinneqarsinnaasariaqartut. Taama pisoqarpat uku pigisariaqarpasi. Jakobinap takorloornerarpaa ikiuiniaqatigiiffik peqatigiiffittut ingerlanneqarsinnaasoq allanillu suleqateqarsinnaalluni, soorlu illerfissarsiutileqatigiit suleqatigineqarsinnaallutik. Ikioqatigiiffik aamma tassami suleqatigineqarsinnaakutsoorpoq. Taavalu qinnuteqarnerit fondinut aamma kalaallit pikkoriffigisorujussuusarput una nuna tamakkerlugu katersuiniarneq aamma atorneqarsinnaakutsoorpoq. Tassami paasinarsiumaarpoq sumut killinniarnersugut kisianni ajornanngippat oqqunneqarnissaanut akiliukkallarneqarsinnaaneq taanna angorusukkaluarparput. Jakobina neriuppoq nunarput tamaat isigalugu peqatigiiffik ingerlanneqalersinnaassasoq aamma sineriammiut Nuummi napparsimajussuarmiitillutik ilai toqusarmata. Assersuutigalugu Nuummukartoqartariaqartarpoq arlaannik nappaammik eqqugaasunik. Aamma taakku taamatut qissaat eqqorneqartarput. Aningaasalli annikinnerullutik kisianni aamma annertupput. Jakobinap isummersuutini internetsimi naapittarfitsigut saqqummiukkamiuk tapersersorneqarluarsimavoq. Amerlasoorujussuit soqutiginnipput, tapersersuisorpassuupput. Ukiugaluartumiluunniit nunarput eqqiluitsuutinniartariaqarparput. Qeqqata Kommunia innuttaasunut taama kaammattuivoq. Ukiulermat pisarnertut eqqaaviit issiaviillu kommunimit piiarneqarsimalerput, kommunillu innuttaasut kaammattorpai ukiugaluartumiluunniit illoqarfik eqqiluitsuuteqqullugu. Ukiorsuarli qaangiutilerluni upernaakkut apu aattuleraangat eqqagakorpassuit sumi tamaaniittut takussaalertarput. Eqqaavissuarminngaanniit saqqummertarput tamakku eqqagassat. Anorlernerani illoqarfiup tungaanut teqqaasut annertoorujussuarmik tukaqutigisarpagut. Eqqakkat ukiuunerani sumut tamaanga teqqaasartut amerlanertigut eqqaavissuarmeertaraluartut innuttaasut maangaannaq eqqaasarnerat suli naammattuugassaasarpoq. Soorunami innuttaasut aamma naammattuisarpugut maangaannaq eqqaasunik, kisianni taama annertutigisortaa eqqaavissuarminngaanneernissaa naatsorsuutigineruarput, tassami ilisimavarput taama. Teqqaasartullumi tukaqutaalersartullu amerlanersaat eqqaavissuarmeermata teqqartarunnaarsinniarlugit kommuni iliuuseqarniarpoq. Ikuallaaviup tungaaniit, eqqaavissuup tungaaninngaanniit pilersaarutit piviusunngortissallugu eqqagassat uku anorimik tinguttartut illoqarfiup tungaanut assigiinngitsutigut unitsinniarlugit, nitsersuarnik siaarsitsiussaapput takanani, taamaalillugit aamma neriuppugut annertunersartaa pisarisinnaassallugu eqqagassat tinguttut. Oqariartaaseq nunarput eqqiluitsuutiguk ukiorpassuarni oqariartaasiuvoq suli ullumannamut atorneqartartoq. Ingammik nunarput aasaraangat nuannersigaangallu eqqaasitsissutigineqartuartartoq. Kommunip neriuutigaa ukiugaluartumiluunniit nunarput aamma eqqiluitsuutinniartassagipput. Nalinginnaasumik pissuserisartakkagut tamakkua eqqagassaatigigaluagut, eqqaavimmi naammattuukkatsinni igitassaraluagut kaasarfimmiuliukkallartarpagut eqqaavimmi naammattuinissaata tungaanut, tassa innuttaasut arlalippassuit aamma taanna qujanartumik atugaaraat, neriunarpoq amerlanerit imaluunniit tamatta atorsinnaagutsigu aamma aqqutissiuingaatsiartussaassaagut. Issiaviit eqqaaviillu aasaanerani illoqarfimmi siammarterlugit inissinneqartartut aasap ingerlanerani aserorteriffigineqartarnerat aamma kommunimut suliassaangaatsiarsinnaasarput. Soorliuna taamak aserorteriffigineqartigisartut. Asuk, nalunngitsuugaanni immaqa nangartaasinnaanerit annertunerusimassagaluarpoq, naluara soorpiaq taakkoqqissaat aserorterusunnerusarnerat. Aserorterisarnerilli akikitsuinnaaneq ajorput. Suliarineqarnerallu piffissangaatsiamik tigusisinnaasarlutik aserorterneqarsimatillugillu akileraartartunit akilerneqartariaqartarput. Annertungaatsiartorujussuuvoq tassa aamma sulisoqarnikkut, weekendini sulisitsisariaqarnikkut kinguneqartarput. Inuiaqatigiinnut aamma tassa akissatigut malunniutinngitsoortarnavianngilaq, suliartortitsisariaqartarpugut ilaanni eqqaaviit sequtsersimasut sumi tamaani illoqarfimmi issiaviillumi. Innarluutillit sapaatip akunneqartinneqarmata pisarnertut Sisimiuni innarluutillit suliaminnik illoqarfimmiunut tuniniaapput, tuniniagaallu soqutigineqarluarput. Innarluutillit sapaatip akunnera 41-mi akunneqartinneqarmata ileqquusoq malillugu Sisimiuni innarluuteqartut suliaminnik tuniniaapput illoqarfiup qeqqani tupersualerlutik. Innarluutilinnut sannaviit illersukkat Sisimiuni marluupput. Taakkunanilu suliarineqartartut assigiinngitsorpassuusarput. Sannavik 2-mik taaneqartartumi suliaqartartut ilagaat Aaqa. Aalersaliooqqusaagama aalersaliortarpunga aaqqatilluunniit, tassa sapinngisakka atortarpakka, ingerlaterpakka. Sukkanaartarpakka ilaatigut. Ilaanni oqarnanga nammineq kukkugaagama piiartarakku. Uku sulisugut tassami ikiortiginagit uanga nammineq isummat kukkulaarlungalu namminillu aaqqillugulu. Suliara kisianni ingerlatiinnaavillugu. Assigiinngitsorpassuarnik sanaartortarput, uagut tassa ikiorlutigit suliassaanik sanaterujoortarpagut. Taavalu suliagut soorlu nammineq assersuusioruta taava assersuusiagut aamma sanaagut taakku assersuutigalugit aamma ingerlateqqittarpaat. Nammineq fantaseeqqilaarlugit aamma suliarisinnaasarpaat. Sannavinni illersukkaniittartut annerusumik minnerusumilluunniit innarluuteqartuupput. Taamaammallu pisinnaasaat naapertorlugit suliaqartinneqartarput. Sapinngitsut, sapinngisamik nammineq sanasarput nuannarigaangamikkit ingerlalluarlugit naammassinissaata tungaanut suliarisarpaat. Assigiinngitsorpassuusarput aamma nuannersut nammineq aamma tunniussaminnik ingerlatitserujoortarput. Assut makku aamma suleqatit kilagalugu, suleqatigalugu nuannertorujussuugamik. Manna suliffik nuannernermi ilinniarfiullunilu qaqugumulluunniit illoqarfimmi sulileraluarutta sulisussagatta. Namminerlu itersinnaaneq taanna. Manna ilinniarfiugami innarluutit sannaviat. Ukiup ingerlanerani pisussanut naleqquttunik suliaqartarput. Soorlu juulli qanilliartortillugu juullimut tunngasunik suliaqartoqartarluni. Sannavimmiittartut sunik suliaqassanerlutik namminneq aalajangersinnaasarpaat, sulisuniilli aamma ikorfartorneqartarlutik. Soorunami siunnersortarpagut, suliassaarutileraangata nassaarsiortarpugut assigiinngitsunik suliassaanik. Tassa ukiumut taama ingerlarujoortarpugut juulleriartornerani Poorskeriartornerani taava massakkut soorlu U41 innarluutillit ulluanut atatillugu ulapaartarput tuniniagassaminnik. Tamaanga suliaqariartortarnerit ilinnut qanoq isumaqarpa? Ajunngilaq, iluarisigiinnartarpara uannut una peqqinnarnerugami suliffik ingasammik angerlarsimaffik qimalaarlugu ilaa. Nalunnginnakku aamma taanna angerlarsipput aamma ilinniarfiullunilu pigami. Aamma imminut allamik arlaannik suliaqarluni iluarnerugami maani innarluutip sannaviani. Innarluutillit suliaat tupersuarmi tuniniarneqaraangata Sisimiuni innuttaasunit pisiariumaneqarluartarput. Nuannarisartorujussuuaat inuit taavalu aperisarput qaqugu tuniniaassavisi ilaa tamakku. Poorskilernerani aamma tuniniaasarput taavalu juulleriartornerani kisianni ukiuusarami soorunami issittarluni illup iluani tuniniaanerusarpugut. Ajunngissagaangat silamiissinnaasarluta tupersuarmut tassa taamatut angerlarusaartarpugut. Nioqqutigineqartut akisunngillat taamaakkamillu piumaneqarluartartuupput. Soorlu allatitsisaratta atortussatsinnik taava taakku allatsinnikuusatta akii taakkua naapertoriarlugit taava akitsulaannguaannarlugit soorunami nammineq isumagut qanoq suliaatiginerit naapertorlugit aamma akii iluarsarpugut. Nunap naasui timimut peqqissaatitut atorluarsinnaammata iluaqutaalluarsinnaammatalu højskolemi sulisut ilinniartullu nunap naasui ulluinnarni atugarillualersimavaat. Knud Rasmussenip Højskoliani ilinniartut oktobari aallartilaartoq niuffatsitsigamik tuniniagaasa ilagaat nunatta naasui assigiinngitsut tamakkumi nunami katersoriaannaapput. Aajukua kuanni sikkerneri kakillarnat avaalaqissat pilutai piiartarpagut tiiliassanngorlugit aamakkua qarsulaareernikut katersagut aamma. Qajaasat uulialiagullu misiligutit ingerlattussaagatsigit aamma. Nunap naasui højskolemi tiitugarilluartalersimavaat unnialumi timimut sunniuteqarluartartut. Immikkuutitaarlugit tiiliarineqarsinnaapput akuleriiaarlugilli aamma misilissimavaat. Taakkuninnga misiliinngikkallarama ilaanni ullormut unnuami marloriarlunga quiartortarpunga. Taavalu taanna misilikkakku eqqarsarnanga taama misigisaqassallunga. Unnuaq tamaat tassani sinissimavunga. Unnukkut aqqarngup missaani innarama ullaamut arfineq-marluk tungaanut sinissimallunga. Taakku akuleriiaat misilikkakkit taamanna sinilluarsimatigivunga. Højskolimut pigama inimi immaqa allassarlunga unnuaq iteqattaartarama. Immaqa pingasut sisamariit itertarlunga unnuami. Misilillugu kakillarnamik tiitorama. Unnuaq naallugu sinippunga. Iluamik siniinnerusarpunga taakku misilikkakkit. Taava malugalugu iluaqutigalugu timikkut. Ullut tamangajaasa igaffimmiut tiiliortarput kakillarnat ukua atorlugit. Ilinniartorpassuit sulisullu uagut tiitugarisorujussuuagut. Peqanngikkaangalluunniit maqaasisarparput teeqanngikkaangat. Nalinginnaasumik tigullattagarilerput qavakka timinnut iluaqutigalugit. Aamma nerisakka allanngortinnikuugakkit qajusalittortarunnaarnikuullungalu timera ilungersulaartorujussuugami misigisimavunga taakku pisalerakkilli tiitoreernera kingorna eqqissisimanerusut timera. Naasut qasuernartuuginnaratik aamma isaasalerlugu nakorsaatitut atorneqarsinnaasut atuisimasut malugisarsimavaat. Ataataga isiluttuugami. Taavalu arlaannik tipigissaatinik sapigaqartarluni. Taava kakillarnani pisalerami isaa aaqqikkiartuaarput peqqissillutik. Iluaqutigiilluartorujuuvoq. Napparsimaleqqammiusallunga misilikkakka. Napparsimanera sivikinnerusorivara aamma. Iluaqutaasut taasinnaavakka. Nalunngisaqarpunga soorlu kitsertut assut anniaateqarlutik pitsorluttarlutik kakillarnanik ukuninnga kitsimut pitsassuugamik ukua kakillarnat timimi aseruunneq piiartaramiuk. Nalunngilara inuit arlallit iisartagartoraluarlutik iisartagartorunnaarnikuupput ullullu tamangajarluinnaasa kakillarnanik tiitortalernikuullutik. Højskolermiut tuniniaassamaaleramik misilitaasa ilagaat puisip orsua agguarariarlugu Kuannit pilutaannik panertitanik kiisalu paarnanik akoorlugu unnialumi mamaq. Taava orsoq taanna orsorsunnikkunnaarami puisi tassami tikka allanngorluni assorujussuaq mamarluni. Kuannit pilutaat taakku ersaarikkami mamai. Taava paarnat akussaviittut aamma isiginarlutik tassami panertunut assut mamarput. Uerinartorujussuupput taavalu taratsilaannguarlugit poortunnginnerani. Paasivara alutorisorujussuugaat taakku orsut. Taamatut akuukkat. Suleqatigut tamarmik ussiipput. Mamarsartorujussuupput. Torraagivaa aamma. Aammami alutornaramik. Timimut tarnuutit imerpalasut pisiniarfinni nioqqutigineqartartut assigiinngitsorpassuusarput. Tina Ingemannillu taakku ilaat nunatta naasuini akullugu tarnusiarisarpaa. Timimut taanna pulapallannerusarmat baby olie Änglamarkiminngaanneersoq atortarpara akuutissartaqanngivissoq. Nalinginnaasuupput ukua oliat, baby olie Naalungiarsunni meeqqanullu atortagaat. Taakkua kakillarnani qalaasseriarluta ukua qisuttaasai ilanngullugit, kitsimut iluaqutaasarmat qalaateriarlugit, unnuiteriarlugit, baby oliamut akuleruppagut, imatut isikkoqalerpoq. Imaaleriarlugu. Arlaannik annerisaqartaraanni seeqqulukkaanni imaluunniit amerlukkaanni aamma atorneqakutsoorsinnaagami pitsassuupput aamma taamatut atorlugit takusinnaavasi qanoq akui immikkuullaaritsiginersut. Tarnut annerisannik malunnarunnaarsitsisinnaasoq Tinap malugisimavaa timersortartuugallarami annerillattaakkaminut tarnutigisarlugu. Anniakulasarama soorlu seeqqunnik tuinnilluunniit, talinnilluunniit. Misilinnikuugakku tiituinnarnagu aamma taamatut tanigutitut sanallugu pitsassuuvoq. Inuppassuillu nalunngilara iluaqutigerrattaraat. Aamma allanik arlaannik akullugu sananeqakutsoorsinnaavoq. Nunap naasuisa iluaqutaasinnaassusii sorpassuarniittut Tinap oqaluttuaralugit nangippoq. Annilaanganermik pigisallit angstertut aamma kakillarnat iluaqutigivataartarpaat eqqissisaatitaqaramik namminerminni ukua kakillarnat. Taamatut pigisaqaraanni annilaanganermik kakillarnat aamma pitsassuupput. Højskolemi sulisut pilersaarutigilersimavaat nunap naasuisa iluaqutaasinnaassusiat pillugit atuagaaranngualiorniarlutik. Siammartikkusukkatsigu højskoleminngaanniit atuartullu sunut iluaqutaasinnaanersut nunatta pii kialluunniit aamma katersorsinnaagamigit sumiluunniit. Nunap naasuisa timimi sutigut iluaqutaasinnaanerisa ilamininngui Tinap makkuunerarpai. Sukkortunut pitsassuupput aamma assigiinngitsut. Tigummut saligutit aaqqutaani aammut saligutaasinnaapput. Isigisaluttunut kigutaarnat pilutai taakkua aamma pitsassuupput tamakkununnga atussallugit. Avaalaqissat nakasuluttunut aamma pitsassuupput assigiinngitsut atugassagut. Taakkua toqqaannartumik atuagaaranngorlugit nassuiaatitalersorumaarpagut. Ukiaanerani atuanngiffeqarnerup nalaani atuartut isikkamik arsaallutik unammisaqattaarput, Sisimiunilu unammisaqattaartoqarmat alakkarterivugut. Efterårsferiarnera iluatsillugu taama arsaqattaartitsinerit ingerlattarpagut, assullu nuannarilluartaraat meerarpassuit. Sapaatip akunnera kingulleq ukiaanerani atuanngiffeqartoqarmat Sisimiuni atuarfii marluusut, Nalunnguarfiup atuarfianeersut, Minngortuunnguullu atuarfianeersut isikkamik arsaallutik unammisaqattaarput. Vittu, qanoq ingerlavusi ilissi? Ajorsalaartukasiuk siullermik ajugaavugut. Aa, qasseriarlutit unammereerassi? Pingasut. Nuannisarpisi? Suu. Unammisasi qanoq ippat? Ajorput. Sooq? Tassa. Takkappallaarpat? Suu. Suli arsaqittussaavisi? Naa. Taava normu qassinngorpisi klassissinni? Otte. Unammisaqattaartitsineq taaguuteqarpoq Torrak, ingerlanneqarneranullu suliffeqarfiit aningaasaliinermikkut tunuliaqutaapput. Apereqqaartarput aaqqissuisoqarusunnersut illoqarfikkaarlugit. Taava ukiut tamaasa akuersisarpugut Qeqqata Kommuniani. Tassa suliffeqarfiit assigiinngitsut taamaalillutik tunuliaqutaapput. Suu, tassa soorlu Tuiluaqqat takusinnaavagut sponsorerpaaluit tassunga ikkussuunneqartarput. Taava soorlu aamma naatitanik tunisisoqarpoq GA-kkut aaqqissugaannik procentit naatitanik maanngassivoq. Unammisaqattaarneq atuanngiffeqarnerup nalaaniummat atuartut tamarmik peqataanissaat piumasaqaataanngilaq. Tassa siullermik atuartut immersugassamik klassikkaarlugit tunisarpagut. Taava piumasut nalunaartarput klassikkaarlutik. Taava nalunaarnikut naapertorlugit programmiliortarpugut. Qanoq ilaajumasoqartigisarpa? Tassa ukiut tamaasa amerlasuut klassit nalunaartarput, assut nuannarisaramikku efterårsferiemi arsaqattaarlutik imminnut unammiuaarlutik nuannarisorujussuusaramikku ukiut tamaasa ingerlattarparput. Miki, ilissi qanoq ingerlavisi? Ataasiaannaq najugaavunga. Qasseriarlutit unammigassi? Pingasut. Taava normu qassinngorpisigooq? Ataa målmandiullunga målaama kanngunarnermut. Miki ajorsarsimanertik kannguilaarunaramiuk oqaatiginiakkani ilaqqinngilaat. Inutsiaq, ilissi qanoq ingerlavisi? Ajorsarpugut. Qasseriarlutit unammereerlusi? Ataaseq. Suli qasseriaqqittussaavisi? Marluk. Ajugaassangavisi? Naa. Sooruna? Sianiinnermi. Soorliaasa aamma sianiinnermi? Naluara. Makkarinarituuvoq. Ukioq manna qanoq peqataajumasuippat siornamut sanilliullugu assersuutigalugu? Tassa siorna aamma taama amerlatigipput, taama, suu. Taamaaginnapajaartarput klassit tamangajaavissuarmik nalunaartarput. Piumasut. Parnannguaq, ilissi qanoq ingerlavisi? Ajorsaannaavippugut. Sooruna? Sianiinnermi. Sianiinnermi? Suleqatigiittoqannginnami. Timersorpiarneq ajorassi? Sooruna? Aus. Ajunngilaq kisianni ajorsaannaavikkatta. Sooruna? Suleqatigilluannginnatta. Sungiusarnerusariaqaraluarpisi? Suu. Unammeqqissavisi? Taava normu qassinngorpisigooq? Aus. Isabella, sooruna ajorsaannaavittusi? Ikioqataannginnama. Illit? Soormi aamma ikioqataannginnavit, ikiutinnginnavit? Aus. Hallo. Aappaagu sukataarnerussavisi? Suu. Taakkuupput Sisimiuninngaanniit unnuk manna oqaluttuarisinnaasagut, unnussiorluarniarisi. Ineriartornikkut innarluuteqartut ukiuunerani OL-eqarnissaanut peqataasussanngorluni Nuka Martin Lyngep septembarimi paasivaa. Tulluusimaarnarpoq toqqarneqarluni. 20-nik ukiulik Nuka Marti meeraalluni sisoraatinik ujakkaartartunngorpoq. Taamanerniillu SSP Langrendimut ilaasortanngorami timersuutigilikkani pimoorussimavaa. Inortuinngisaannarpunga ingerlaannaq takkutittarpunga piffissaq ataqqillugu. Sooruna ilinnut taama pingaaruteqartigisoq? Meeraanerniilli ima oqarnikuugami unitsiinnissanngilaq-aat. Takusinnaareerutsigu aalassarittoq timinik atorluarsinnaagaa taava tassa qujanartumik aamma inuttaata nuannarilluinnagaa aalluttuagaa ulloq manna tikillugu Langrendi ingerlattalernikuuaat. Gertrud Rasmussen forstanderiata Niels Studup Nuka Marti meeraasoq ujakkaartartunngormalli malittarisimavaa. Ineriartornikkullu innarluutillit uilernissaanni ilaasussanngornera suliffimminni nuannaarutigaat. Soorunami tulluusimaarnaqaaq aamma tigulluarparput. Taavalu taanna qujamasuutigalugu immaqa laaraanni nunatsinni innarluutillit ilannguttarmassuk. Aamma tassuuna soorunami nuannaajallannaq taamatut Nuka Marthip periarfissaqartitaanera. Unammineq Nuka Marthip takornartarinngilaa, ujakkaartartut nunatsinni pissartanngorniukkaangata innarluutilinnik peqataasarami. Ukiullu ingerlaneranni ikinngitsunik ujaminnattarsimavoq. Allat naapillu unammeqatigalugit taava nuannertorujussuarami GM-i aallullugu aamma nuannertorujussuuvoq angusarissaarluni. Innarluutilinnut ilaqarama ima ulloq siulleq etsinngorpunga. Guldi, sølvit, bronzillu pissarsiarnikuuakka. Katillugit 38 tamarmik. Kisianni tamaat ilanngullugu sølvi amerlanerupput medalje to-ngoqattaarnikkut. Isorartuunut ujakkaarneq Nuka Marthip misilereersimavaa soorlu Kangerlussuarmiit Sisimiunut, siornalu Arctic Circle Race-imi 160 kilometeri peqataaffigaa, ukioq mannalu 100 kilometeri. Misigisassaq nuannertorujussuuvoq, imaannaanngilaq nuannertorujussuugami aqqutigivataarlunilu. Aamma qimusserneq, pinialunneq, umimmanniarneq qimussinik tamakkua aamma sungiusaatigilluartarpai. Nuka Marthi oqarpoq ineriartornikkut innarluutilinni uileriarnissami tungaanut sungiusangaatsiartarnissani naatsorsuutigalugu. Træneqattaartussaavugut teknikki ilinniarlugu. Sakkortulaartussaagami aamma. Sakkortuumik trænertussaavugut aamma. Aappaagu. Nuka Marthip sungiusartarnera SSP Langrennikkunniit ingerlanneqartarpoq, pisarnertulli najugaqarfiata SSP Langrendi qanimut suleqatigisassavaa. Aamma taakkua siunnersuutaat atorluarlugit piumasaqaataalu naapertorlugit taakkua ingerlanneqarput. Eqqumaffiginiartarpagut ulluinnaat qanoq inissisimanissaa, disciplininik taallugu ullut aalajangersimasut programmilersoqqissaarlugit, imaattoq qallunaatoqartarnera faste rammer. Taakkua aallaavigalugit inissisimaqqissaartarput. Toqqissisimaneratippaa ulluinnaat taakkua aalajangersimasuunissaat, træningsprogrammit maleqqissaarnissaat. Soorunami sinnerpallaaraangami aamma timaaqasusarmat, ilaa aamma taanna eqqumaffigisariaqartigu killormut allannginnissaa, piumassusaa appannginnissaa. Qilanaarpunga. Angusaqarluarnissaanut kissaappatsigit. Qujanaq, uattaaq qujanaq. Allaffissornermi ingerlatsineq aqutsinerlu ilinniagaqarfigissallugit Paneeraq Olseni 1992-imiit 99-ip aallartilaarnera tikillugu Ilisimatusarfimmi atuarpoq. Tuluttut pikkorinnerpaajunnginnama ima aammalu atuakkat amerlanerpaat aamma tuluttuujullutik. Uanga bogilersorlunga paaserusullugit oqaatsit qanoq isumaqarnersut aammalu una atuagassaq qanoq isumaqarnersoq taannartaa unammineqarnikuuara assut. Soorunami ukiut ingerlaneranni oqiliartornikooqaaq. Taamanilu ilinniartitsisorisartagaasa ilarpassui Nuummukartillugit suliartortinneqartarsimapput. Attartorneqartut gæstelærerit assigisaallu. Piffissap ataatsip iluani ilinniartitsisussaagakkit ruppugut immaqa qaammat ataaseq. Atuakkat allallu paasissutissat Paneeqqakkut atuarnerminni atorfissaqartittagaat taamani atuakkanik atorniartarfinni pisortalluunniit allaffeqarfiini aatsaat pissarsiassaasarsimapput. Tamakkununnga ornigulluni paasisassarsiunngikkaanni paasissutissat piniarnerit ajornakusoorput taamanikkut. Massakkut Googlikkut allakkaanni tassa sorpassuit nuisarput. Paneeraq Ilisimatusarfimmiilerami qarasaasiat atorneqalereersimapput. Atussagaangamikkilli atuarfimminniit illumut allamukarlutik aatsaat qarasaasiarsorsinnaallutik. Tassunga allakkiartortarpugut. Aammalu tamakku qarasaasiat nutaanngitsuugamik. Stavekontrolleqaratik soorlu ila naqinnerluisimagutta nammineq. Aaqqinneq ajorput namminneq, imaluunniit ataatigut allanneq ajorput kukkuat. Tamakku nuannersut aamma. Eqqaamasassapput taamanikkut nalinginnaasutut isigalugu kisianni massakkut kingumut eqqarsaatigalugit ima aassaat taamani ajornakusoornarsimaq. Atuarnerminni immikkuutitaarlutik suliaqartarsimapput tunniutassanik ilaatigulli atuaqatitillu suleqatigiittarlutik. Taamaallutik ataatsimoorullugu suliartik naammaginarnersoq nalilersuillutik isumaqatiginnialersimapput. Taava eqqaamasoqaara Tina oqartoq. Ajunngilarmi. Soorlu tunniutinnapajaarluni ajunngilaq taamaanniarluni immaqa isumalimmik. Taava oqarfigalu: Ajunnginngilaq. Taava isumaqatigeeriarluta qanoq issanersoq illamattumataarpugut. Uteqattaarlugu taanna ajunnginngilaq. Kisianni aamma ilungersunartorisarpaa unnuartalerlugu aamma opgaveliortaratta. Teknikkit atortulunnerpoq immaqa aamma peqqutaanerpaanut ilaalluni. Pingaartumik aqagumut tunniuttussaallugu ippassaanikkunili radiusaqattaarluni sulini taanna ima sakkortusarnikoorujussuuvoq. Paneeraq ilinniartuugallarami pujortartarsimavoq ilisimatusarfimmiinneratalu nalaani illup iluani pujortarnissaq inerteqqutigineqanngilaq. Qanitsiaraangat tassa inieqaraannguamik pujortaattarpugut. Firmandiutigaluta. Inugarluta anitsiaraangata arpaliuttarpugut. Siulliunniulluta arpaliuttarpugut inissaarutinnginnerussaat ilaarusulluta. Ilisimatusarfik Noorlerniikkallarmat Paneeqqakkut atuarfigivaat eqqumiilaarsinnaasunillu malussarfiginiarneqartarsimavoq. Atuaqataasa ilaat taamaalluni weekendiusoq kisimiilluni suliaqariartorsimavoq. Misigisaqaqinagami taassuma bibliotekip iluaniittut matorsua ammarsimammat qiverlugu. Qimariannanngorluni. Taava atuaqatitta ilaat iseramigooq: Koo, qiianaq. Sunaaffa aliortoqinaammat qimariannanngorsimasoq. Kisianni uanga misigisaqanngilagut, uanga misigisaqanngilanga. Paneeraq ilinniartunngorami uinilu sisamanik meeraqarput, ilinniarnerminnilu ataatsimik meerartaaqqipput. Uanga ilinniarnera aallullugu, kisianni ilaqutariittut aamma ingerlalluta. Taavalu uininngaanniit tapersersorneqarluarlugu. Taamaammat imaattoq. Ilinniarnera piffissap iluani ingerlassinikuuara iluatsittumik. Maanna pitorlaajutiga tassa ukua qatanngutinnguat Niviaaluttaat ornipparput. Willy Olsvig Tita qimuttunik 16-inik qimmeqarpoq. Saniatigullu nutaqqat pingasut nalunngilluarpaalu qimmeq qimuttoq mianersorfissaasoq. Qimmeq soorunalimi allassiallakkuni qanoq iliallannikkut aamma kiisisinnaavoq. Taamaattumik ernumasarpunga. Titap ernumagisartakkani tassaanerarpai takornariat busserlutik maanga qimmiliveqarfimmut takornariartinneqartartut. Soorunalimi tikilluaqqusarpakka, taava oqarfigisarpakka qimmikka qanillisinnaavasi kisianni sanianiippunga. Ila kisianni oqaluttuuttarpakka qanorluunniit aamma pisoqaannariaavoq. Qimmeq inummut takornakkaminut kiiseriarsinnaavoq kiisilluniluunniit allaammi inuttani nalunngilluaraluarlugu keeriarsinnaasaraa Tita oqarpoq. Kiitittarpugut, immaqa qimussertartuusugut tamatta. Uanga aamma ataasiarnanga kiitittarpunga. Pingaartumik makku aallarnialerluni arlaatigulluunniit susoqarsimatillugu pituuttami niumikkut qilertissimagaangamik, anniarnermi kingunerisaanik inuttartik aamma imannak kiivinngikkaluarlugu kingutai attuussinnaasarput. Aalersorlunga kiitinnikuunngilanga. Qimmit meeqqanut mikisunut ulorianarsinnaapput, soorlu siorna nukappiaraq arfinilinnik ukiulik uiartorneqarnermi kingorna ajoraluaqisumik toquvoq. Qimmilli aamma inersimasunut saassusseriarsinnaasarput. Inunnik paanninnerup kingunerisaanik toqusoqartarnikuusoq nalunngilarput, aamma siornaaginnannguaq nalunngilarput, maani qassiliutaarujuttumik pisoqarnikuuvoq tassa innuttaasut ilannguat qimussertuminngaanniit qimmiisa saassuttoornikuuaat, uanga kisianni tamanna aqqusaarnikuunngilara ulloq manna tikillugu. Tiitalli nalunngilaa qimmini maaniittut takornarianut inunnulluunniit allanut ajorluinnartumik kingunilimmik saassussissagaluarpata kingorna qimmeerussinnaalluni. Uanga sulisunga taamatut unikkaangamik takornariarpassuit maanga pisinnaasarput. Ilaasa qimmit qanilliivissinnaasarpaat. Sukkulluunniit kiisissagaluarpata uangalu nalullugu inunnik maaniittoqartoq. Taava kingunissaa tassaavoq uanga qimmikka pilliutaassaassapput. Hvis man bare behandler den ordentligt, så opfører de sig også pænt. Tiitap oqaloqatiginerani qimmeqartut ilaat Teit Groth saneqqunnermini unillatsiarami eqqartugarput pillugu oqarpoq qimmeq iluamik pineqarluni sammineqaraangami qaasuttanngitsoq. Oqaluttuarporlu ilinniartoq Ilulissaneersoq nalunngisani taamaalluni oqaluttuarsimasoq kalaallit qimmii sungiusimagamigit ersiginagillu taava Nuummut praktikkeriarami allamiu qimmii assut ersigisimallugit. Selvfølgelig skal man ikke gå hen til nogen, man ikke kender, hvis de snerrer og så videre. Teit oqarpoq kalaallit qimmii soorunami ersigineqartartut nalugaannilu orninnaveersaartariaqartut. Qimmit nutaqqat allilaalereersullu pitoqqanatik qimmiliveqarfimmiittarput pisuttuartullu ilaasa ersigisarmatigit Tiita aperaara qanoq mianersorfigisassanerigut. Taakkunnguit suinnanngilaatsit. Taakkunnguit takornariassanik imaattuatsigisintalernikuupput, una toorujunngornikuupput. Illilluunniit immaqa qammaallakkukki orniinnariaavaat. Qimmilli inersimasut pitoqqagaluarlutik qanoq periataarsinnaanerat nalunartarmat Tiita oqarpoq. Takornariaannaanngitsut aamma innuttaaqatigut qimminut qanillivallaartannginnissaa kissaatiginartorujuuvoq. Tusarumaarpatit tamassa. Uterumaarput aamma ilinnut tukkumaarput. Ujarsimaguna katinngooq. Uterumaarput aamma ilinnut tukkumaarput. Ujarsimaguna katinngooq. Ajortaqaaq. Blues. Qujan. Utoqqaat ukiuat 1999 pillugu Sisimiuni nalliuttorsiorpalaartumik ingerlanneqarpoq ataasinngorneq 31. maj, arfininngorneq 5. juni ilanngullugu. Ullunilu taakkunani pisimasut ilaat eqikkangaatsiarlugit uani aallakaatitami takutassiarilaassavagut. Nalliuttorsiorpalaarneq aallarnerlugu Knud Rasmussenip Højskolianiit ingerlaaqatigiinneqarpoq oqaluffiup tungaanut. Taassumalu kingorna naalagiaqatigiinneqarluni palasi Samu Kleinschmidt palaseralugu. Naalagiaqatigeereernerup kingorna timersortarfissuarmi arsaannersaarsuaqarpoq isiginnaartunit nuannarineqaqisumik. Unnukkut nerersuaqatigiinneqarpoq isumaginninnermi naalakkersuisoq Mikael Petersen peqatigalugu. Siullermik tunniussissaa tassaavoq nunatsinni naalakkersuisut sinnerlugit kulturikkut aningaasaliissutaasartut iluanni tunniunneqartartut akornannit tunniussassarput. Tassami utoqqaat soorlu oqaatigiga kulturitsigut piorsarsimassutsikkut suleqataanersi annertoqimmat naalakkersuisut pisussaatippaannga piginnaatillungalu kultureqarnermut tassa piorsarsimassutsimut naalakkersuisorput Lise Lennert sinnerlugu ilissinnut tunniuteqqullugit aningaasat. Taakkualu siullermik tunniutissavakka utoqqaat paata siulittaasuanut. 25.000. Qujanarujorujorujussuaq, tassa taamak ilimasussimannginnarumaarpugut. Utoqqaat Kattuffiat sinnerlugu suleqaterpassuakka qujatippakka, taamak pitsaatigisumik aammalu Miap oqaasii taama pitsaatigisut uagutsinnut aninneqartut pillugit. Utoqqaat peqatigiiffeqarnerat Qaqortumi 1984-imi aallartikkatsigu. Taassumalu kingornatigut misigisartakkagut tunngavigalugit assigiinngitsorpassuit. Kissaatigisimagaarput taanna nuannaarneq pissarsiarisartagarput aamma allanit misigineqartariaqartoq. Taamaalillutalu peqatissarsiornitsinni peqatigiiffippassuit sinerissami pinnguarsimapput 1991-ilu kattuffittaarsimalluta. Nuanneqaaq taamatut isigineqarluni, suli aamma kajumissaataapput nuannaarnermillu mikinngitsumik aamma misigitillutik. Nalliuttorsiornermi pisimasorpassuaqarpoq, ilaatigullu nakorsaq Uwe Rosing Olsen utoqqaat peqqinnissakkut sullinneqarnerat nappaatillu isaasalerlugu ulluinnarsiutaanerusut pillugit nassuiaateqarluni. Utoqqanngornermi timi Soorunami arlalitsigut allanngoriartortarpoq. Piumanngikkaluaruttaluunniit tamatta nungullariartortarpugut. Piffissaq sivisooq inuusimanerput, suliaqarsimanerput, atorneqarsimanerpullu pissutigalugit pissarsisarpugut assigiinngitsunik allannguutinik. Nalinginnaasunik nappaatit ilarpassui utoqqalinermi saqqummigaluttuinnartarput, tassa akulikinnerusumik inuusuttuninngaanniit saqqummersalersarput. Ataatsimut isigalugu tassa nalunanngitsumik iliorsimanitta, nalinginnaasumik inuusimanitta suliaqarsimanittalu kingunipiluisut taasinnaasagut utoqqalinitsinni ilaatigut maluginerulersarpagut. Ilai katsorsarneqarsinnaasarput, allat pinaveersimatinneqarsinnaapput, pissutsilli amerlasoorpassuit ajoraluartumik allatut ajornartumik attattariaqartarpagut. Ullumikkut qujanartumik katsorsaanissamut periarfissat nutaat arlaqartut aallartissimapput imaluunniit pitsanngorsarneqarsinnaapput timip atortui taarserarlugit imaluunniit pitsanngorsaavigalugit. Massakkut saqqummiutilaassavakka assigiinngitsut pissutsitassat nutaanngiliartortarnitsinni malugisartakkagut imaluunniit allannguutigut. Tassanili erseqqissalaassavara allannguutinik taagakkit, tassami imaanngitsoq pissutsit tamarmik nappaataasariaqartut, pissutsit tamarmik nappaataanngillat, kisiannili allannguutit aamma malugisarpagut ajoqutitut. Malussartaatit eqqarsaatigalugit nalunngilarput utoqqaliartortilluta isigut pitsaajunnaaraluttuinnalersartut. Soorunami utoqqaat ilai tappissukasiusaraluarput, kisiannili amerlasuut isimikkut ajornartorsiulersarput. Nunarput assigiinngitsutigut naakkitsaalaartarpoq, nuannersilleraangami upernaakkut seqinnikuluurluni, taava qaamaneq pissarsiarisartagarput annertusarpoq. Immitsinnullu illersorpallaarsimanngikkaangatta isarussersorluta taava isitta tappiutaa qalippertarpoq. Taavalu qalipperiartornera annertusiartortillugu tappiilliartortarpugut. Tassa taanna taaneqartarpoq isip tappiutaata qalipperneranik. Qujanartumik ullumikkut annertuumik qanoq iliorfigineqarsinnaasoq. Siornatigut ukiorpassuunngitsut matuma siornagut inuit tappinngiutigisartagaat ullumikkut aaqqinneqarsinnaanerpoq. Tassami tappiummik nutaamik tappiutiliinikkut aaqqinneqartarpoq. Kiisalu isit aamma allanngoriartuuteqartarput assigiinngitsutigut. Sianiutai sakkukinnerusumik atorsinnaalersarput, taamaalillutillu aamma malussajassusiat, tassa qalipaatinut allanullu malussajassusiat annikillisinnaasarluni. Kisianni maluginiarneqartarpoq nerisarissaarnikkut aammalu naammattumik imermik atugaqarnikkut tamanna pinngitsoortinneqarsinnaasoq. Annertunerpaamik vitaminit ilaat vitamin A, soorlu gulerod qalipaataalu taaneqarsinnaasoq, taanna isit tappinnerulersinnaanerani imaluunniit sivisunerusumik atasinnaaneranik kinguneqarsinnaavoq. Kisianni vitamin A aamma ingasaallugu ajortorsuusimavoq. Tassa naluneqanngitsutut nannup tingua nereqqusaanngilaq. Taannagu toqunartoqarmat. Tassa vitamin A-mik akoqarpallaarnersunga pissutigalugu. Allaanngooq tulukkat nerineq ajorpaat. Nalunngilarput utoqqaligaangatta timikkut peqqiinnerulertartugut, tamatta maani isersimasugut tamanna malugisimaqaarput. Eqqarsaatitsigut nalertorneqalertarpugut ullut ilaanni nappaatitut allaat atulersinnaasatsinnik. Kisianni malugisimaniarput aajuna peqatigiiffeqalernitsigut immaqa angerlarsimaffitsinni nakalatserusaaginnarfissaraluarput. Taamaalilluta uatsinnut aliikkusersoqatigiinnitsigut peqqinnerulersutut misigisimalluta uatsinnut avissaartortaratta. Pinngitsoorsinnaanngilarput uagut utoqqanngortut immitsinnut qiimmassaqatigiinneq, nuannaarneq, illarneq inummut utoqqarmut peqqinnartorujussuuvoq. Soorlu nalunngilarput immaqa tamatta taamatut ukioqalereersimasugut illartarnerput aamma akuttusisarmat. Kisiannili ippassaani illarpugut qulligiusiinnarluta, tassa qaqutigut taamaattoqartarpoq. Misiginarpoq aamma illakuttoorluni qasuiallannartartoq. Aamma Aapakaavaqqat naapittagaat Qujanavissut inissaqartilluarneqarput. Tassa biili takunissara suli naatsorsuutiginagu naqinniusaasannguaq tikilerlugu ungasinnagu. Tassanngaannaavissuaq biili sukkasoorujorujussuulluni nuigami. Taamuk silarsuaqaraluamik. Immaqa stuntialunnguit taamanikkut misigissuseerussimavunga ilakka nappaallutik unissaasut ilaaqquffigisimagaluarunarluginngooq aqquserngusut avataanut periarlunga taakku anaanama qajassuuteqasannguit taannaqamik taamaattoq. Tassa qanoq silattuneriallarpunga kisima immikkoorlunga ilakka qitutseralersoq tassa. Skuntialunnguit tassa silaarussimavunga biili takoqqaammat. Utoqqaat suliaminnik saqqummersitsinerat ilanngullugu ingerlanneqarpoq, saqqummersitsisullu ilaat oqaloqatigaagut. Tassa oqarsinnaavunga meeraagallarama titartaaneq soqutigilersimavara. Kisianni tassa qalipaasersuineq atornagu. Aatsaat 54-imi. Aatsaat qalipaasersuineq atulersimavara. Akvarellinik. Imilertakkat. Tassa meeraaninniilli titartaaneq imaat ingerlatarisugut. Tassa titartaaniakkujunneq. Tassa malunnarami immaqa allaninngaanniit isigalugu piginnaaneqarfigiga. Immaqa taama oqartoqarsinnaavoq kisianni. Tassami soqutigaara nuannaralugu. Maannakkut saqqummersitassat meeraaninninngaanniit ullut kisikkaanni ikittuinnaat uani saqqummersinnguatsiarpit naammassinnik sanilliullugit. Ilumoorpoq tassa peqaalukkaluaqaanga upernaaq, upernariap tungaanut. Kisianni Nuummukalaakulallunga nungukkamikkit. Taavalu aallanngilerlunga aatsaat angumersiniarlunga ukua timmissat nattoralillu kissaviartullu. Taakku eqqissisimakannerlunga suliaraakka. Ukua sinneri angumersiniutaapput kisianni tassa susarnaveeqqutaaginnarput taakku. Tassa perulerpunga meeraallunga anaanama anaanaa Louisa tappiginngikkallarami tamakkulerisartoq. Aammattaarli meeraalluta suli tamakku tipperujussuit qipissuit aammalli tassami tippersuit qipinni taagorpaat naalagarsuit pisiarisagaat. Tassa niaqqunni sinilersorlugit angutiviaannaavissuarni taamaalillunga sungiugiartorsimavara siullermik utoqqarnik aamma makku tunulluunniit tassa ullunut irisartuusarlungalu utoqqarnik tamanut saataartitaasiuartarama. Taamaattumik aananninngaanniit anaanannut uannut tassa ingerlatissimavara tamanna. Aanama anaanama suliaq nangissimallugit taamaalillugit soqutigalugit ajoqutiginngisaannarpakka iluaqutigisarakkit. Taamaattumik nuannaraara taama suliaqartarnera iluaqutigisaratsigu massakkumut allaat. Massakkut 73-inik ukioqaraluarpunga suli piumassuseq qamani ilunni taamatut. Pulatta aananninngaanniit anaananni taavalu illit ingerlateqqinnikuuiuk ernuttannut? Naamik, tamakku uumangaamik niaqqumi ataatsimiilluunniit kilinni saperput uanga kamattaraluarpunga Oqaluullugit tassa ajoqutaanngilaq. Nunatta pisaritsisaluamik atorluassagutsigit allatut ajornaqaaq sulilluartariaqarpugut. Tamakkuninnga ataatsimik kilitsitsigaluarama kamattoorama sissorsimammatigit kamaattorpilorujussuugatta. Tassa ilisserutinnguit atorpakka maanga saneraanullu niaqqunullu tamanut ittoqqorsimavakka qangarsuarli atugarisakkakka. Anita Nielsen, illit ilisimaneqarputit sinerissami sanaaluttartuunngitsunik imaluunniit suliaqartartuunngitsunik. Kisianni paasivaat apertorlugit sunngiffinni aamma nammineq sammisaqaaluttarputit. Suu, tassa makkuninnga uanga pinnersuni suliaqarneq ajorpunga. Kisianni nuersaallugu nissiaallunga tassa nammineq susassaqartinniaannarlunga aliikkutaralugu meeqqat alersiliorlugit tujuululiorlugit ernittara Sisimiut Sisimiormiuni inunngornikuugami pingaartorujussuugami meeraq taanna. Tujuululiorlugu tassa tamakkuninnga allallu tunissutissaalugit nissiakka mikisugalugit. Assassorniutigiinnarlugu. Kusanartuliorneq ajorpunga uanga. Maannakkut utoqqaqatitit taamatut suliaminnik saqqummersitsisut usorujuulaanngilaq arlaatigut? Usoruppakka, tupinnaannartumik ilaatigut pinnersunik suliaqarsimapput. Sapangaasorpassuit angutitaasalu saarngit suliai ilumut assigiinngitsorpassuit taagigallaagaluarput. Tupinnaqaaq pikkorissasut ilaat ukioqqortoorsuit pussui tupinnaannarput. Assut kusanartumik suliaqarsimapput. Annertunerusumik iluaqutiginiartinneqarsinnaagaluarpoq aamma qanoq iliortoqarsinnaagaluarpoq immaqa. Ukiumut, ukiut arlallit qaangiuttut ilaat taamatut saqqummersitsinerit kisiisa utaqqinagit, kisianni aamma utoqqaat periarfissinneqarsinnaagaluarput suliaat. Ajunnginnerusumik immaqa ilisarineqarnissaannut. Pikkorissorujorujussuupput. Malunnarpoq tassa taamatut oqaloqatigiillatsiartoq soorlu politikkikkut qanoq iliuuseqarsinnaanera illit eqqarsaatigilereerigit, tassa illit ilisarnaatiginnguatsiartoq taanna piginnaaneqarfigalugulu. Tassa uanga ukiorpassuit ukiut 40 ila politikkikkut sulisimavunga, taamaattumik imatut massakkut pensionernikkuullunga eqqissillunga iniigama. Kisianni sumut pisoqaraangat tassa takkuttarpoq allatut ajornartumik inertigassaajunnaarluni. Taamaattumik tassa aamma eqqarsaatima ilagaat peqataaninni massakkut utoqqaqaterpassuakka piginnaaneqarneri taamatut ila ataatsimeeqatigiinni nuannersorujussuuvoq, taavalu aamma massakkut tassa saqqummerpoq. Taamatut assassornikkut assigiinngertorujorujussuartigit qanoq piginnaaneqartigisut. Aqqutissiuunneqartariaqaraluartut ila soorlu una utaqqiinnarnagu sukkullugu, tassami immaqa utoqqaat peqatigiiffiat suliassaasut ilagisinnaavaat. Taamaappallu immaqa allanik aamma oqaasissaqalaartunik tusaaniarneqarunik taava periarfissinneqarsinnaassagaluarpoq. Namminersornerullutik Oqartussaniit saqqarmiuliineq nalliuttorsiutit annertuut ilagaat. Inatsisartut Siulittaasoqarfiat maajip 26-ani ataatsimiinnerminni siunnersuuteqartoqareerneratigut aalajangiipput Samuel Knudsen, Samua, Kangersuatsiaani aprilip 30-ani 1929-mi inunngorsimasoq, kiisalu Jakobine Rosing, Kangaamiuni januar 13-ani 1931 inuusoq, nersorniarlugit ullumikkut saqqarmiumik nersornaammik sølviusumik saqqarmiulerneqassasut. Taamatullu Samua Jakobinalu oqaaseqarfigitsiareerlugit qinnuigissavassi eqqannukaqqullusi uunga saninnut. Inatsisartut sinnerlugit nersornaat sakissassinnut aamma ikkunniassagakkit. Ikkutereerukkit najuuttusi tamassi peqatigalusi kissaatigissavara nersornaaserneqartut inuummersoqqullugit pingasoriarluta aamma hurraarutigissagigut. Takanna maanna. Siullermik nersornaassavarput Jakobina. Allaartartaa. Taava Samuel. Jakobinakkut Samuelu pilluakutsiorlik pingasoriariarluta hurraarutigissavagut, pingasoriarluta hurraarutigissavagut. Jakobina Samuelu inuummersorlutik, en, to, tre. Hurra! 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 Pilluakutsoritsi. Inus Lyberth Inusi, maannakkut tassa utoqqaat ataatsimeersuarlugit katerisimaarnerat naammassereersimalerpoq. Kingumut qivialaarlugu ataatsimut taanna sapaatip akunnera ingerlasimasoq qanoq illit nalulersinnaaviuk taava? Tassa ataatsimut isigalugu isumaqarpunga ajunngivissumik ingerlasoq. Naak soorunami maannakkut aamma immikkoortortaqarfigut tassa aallarteqqaarni 91-imi 12-ugaluartut maannakkut 25-nngorneratigut malunnalaaraluarpoq artornarsiartulaartoq soorlu ila, amerlaartormata. Kisianni tamaat isigissagai soorlu oqartunga isumaqarpunga nuannivissumik aamma ataatsimeersuarnerput ingerlasimasoq. Tassa siunniussimavoq amerlaqaat aammalu ataatsimeersuarneq maannakkut suli nukittorsiaq tassa aallartinneqarsorpassuaqaraluarpoq ila. Kisianni soorlu oqarsiuk tassa allaffeqarnerput amigaatigaatigu tamakkua sukkaatsumik piviusunngortikkiartuaarneri malugisimavaat ilaatigut naak immaqa allaffeqartualuarutta immaqa sukkanerusumik piviusunngortinneqarsinnaagaluartut. Taanna maqaasigaat nalunngilara. Kisianni aamma suli utoqqaat højskoleqarnerat suli qinniarparput. Inuit amerlanerusut peqataasinnaanissaat periarfissillugit aammalu minnerunngitsumik aamma nunaqarfiit Finninngaanniit aamma peqataasoqarsinnaanera aamma suli allillugu periarfissillugulu. Tamakkua nukittorsarniarpugut sakkortuumik højskolertigut. Taamaalilluta peqataanerput, peqatigiiffeqarnerput peqataanerput suli nukittunerulissammat. Aammalu akisussaaqataasutut inuiaqatigiinni aamma misigisimanerput suli annertusissalluni. Taassuma saniatigut utoqqaat angalaarsinnaanerat, allamut nikissinnaanerat, ukiuni arlariaanni ilaatigut regionikkaartumik, piffikkuutaartumik aalajangersimasumik ingerlanneqartartoq suli aamma nukittunerussinniarlugu naatsorsuutigaarput aammalu aalajangiunneqarluni. Siulersuisuunerat suliassinneqarpoq taassuma suli amerlanerusunik peqataaffigineqartumik. Taamatut naapersuartarnerat immaqalu aamma Kalaallit Nunaat tamakkerlugu angalaarsinnaanerat utoqqaat tamakkinngikkaluarlutik soorunami. Immaqa allaat Europa, Islandi. Tamakkua ilaatigut angalaarfigineqarsinnaaneri eqqaaneqartut uanga assorujussuaq aamma nuannarutigaakka. Tassa tamakkua angalaalaartarnerup, ila nikilaartarnerup, allanit naapitsisarnerup, ilaalu ilanngullugit utoqqarnut peqqinnarluinnartutut timternikkullu. Uagut Kujataani ukiorpaaluunniit misigisarsimagatsigit. Taamaattumik tamakku allatta aamma misigisimasinnissaat eqqarsaatigalugu isumaqarpunga tamakkua suli annertunerusumik. Aammalu soorlu aamma suli piffinni assigiinngitsuni ila suli qiimmassarnissaat utoqqaat aamma amerlanerusullu aamma peqataasinnaanissaat peqatigiiffeqarnerullu suli siammarnerullugu ingerlanneqarsinnaanissaa aamma siunissami aamma suliassat annertuut ilagaat. Taamaattumik qilanaarpunga 2000 aallartinnerani suli aamma pimoornerullugu taanna utoqqaat peqatigiiffeqarnerat ingerlajumaartoq. Tassami utoqqaat peqatigiiffeqarnerat pisoqaanngilaq, nutaajoqaaq. Tassa 91-imi aatsaat kattuffittaarpugut. Tassa Tassa ukiut arfineq-pingasut qaangiussimapput kattuffitaarnitsinniit. Kisianni siammalertornera inuiaqatigiinni isiginnaarneqarsimammat utoqqarpassuarnik soqutigineqarnera maluginiarneqarsimalluni. Taanna imaannaanngitsutut uanga isigiuarpara ullumimut tikillugu. Sivert Johansen aggustimi ullut amerlanersaanni tuttunnianik umimmannianillu piniariartitseqataavoq, ukiaq mannalu nammineq pingasoriaannarluni aavarpoq. Tuttullu qumaqartartut aavartartuniit tusartarpaa. Oqaluttuarsiarisarpara naammattuillattaasarput piffissaq aalajangersimasut, kisianni taamarsuunngitsoq. Imatut tusarsaasorsuunngillat Sisimiut eqqaani avannaatungaani. Sisimiut avannaatungaaniittoq Nassuttooq Isortorlu aavariarfigineqartarput, Sivertikkullu Kangerlummut Isorartuumut Isortumut aavariartarlutik. Isortumut pulagaanni Isortoraarsummut. Taava ilorpariartornermi Eqalusussunnut aamma avannaatungaanut qinngukkiartornerani arlaqalaarput aavartarfiit taavalu kuussuakkut aamma ajorluni Isortoq qinnguatigut. Taava tappavunga sermip eqqaanut killittoqarsinnaavugut nunarujussuaq tikillugu. Aamma Sisimiut kujataatungaanni kangerluppaalussuaqarpoq pulallugit aavariarfigineqartartunik. Kertuukkut Itillit iluanut Saqqaq Kangerluarsuut suli kujasinnerusumukarsinnaapput aamma napiarissat kujammulluunniit angusinnaavaat. Sivertip eqqaavaa kammalaatimi oqaluttuussimagaanni Isortumi aavartillutik tuttunik qumalinnik naammattuuisimallutik. Kuussuakkut Isortoq qinnguatigut ajortartut tappavani sermip eqqaani naammattoorsinikuupput tappavani sermip ungasinngisaani, kisianni igissimavaat kuuanut ingasalaaraminngooq. Kisianni silavariartornerminni takussaajunnaarlutik. Pualagaluarpunngooq. Tuttut qumanissimasut nerineqassanngilluinnartut Pinngortitaleriffiup 2021-mi ukiakkut saqqummiuppaa. Innersuussutigalugulu naammattuukkat igillugit nunamut matoorunneqartassasut imaluunniit nunami assaaffissaqanngikkaanni ujaqqanik qallersorneqarsinnaasut imaluunniit oqimaalequtseriarlugit tatsimut imaanulluunniit kiversarneqarsinnaasut uumasunit allanit nerineqarsinnaajunnaarlugit. Sivert Johansen oqaluttuarpoq piniariartitsisartut nalunngisani siornaakkunni piniariartitsinikuullutik napparsimarrassimasut ilimagivaallu qumalinnik neqitorsimanertik napparsimassutigisimagaat. Tassa parasitit ilimagivaat, ila ataaseq ulloq 14-erpoq napparsimalluni taava ilai ullut qulit missaanni. Nalaani tinerlussimapput. Siverti aavaqatigisartakkanilu tuttunik qumalinnik naammattoorsinikuunngikkaluarlutik pisaminnik aattuitillutik eqqumaffigisassatik nalunngilaat. Aqajaani erseqqarinnerusarput kisianni aamma kiasii misissoraanni neqaani misissoqqaartarpagut qaqortuaqqat. Qumaarsussuulli manniusaanik naammattuinikuusimallutik Siverti oqarpoq. Tuttulli qumaarsussuaqartarnerat nalinginnaasuusimavoq. Pinngortitaleriffiup misissornikuuai manniaraasannguit ataasiakkaannguit naammattoornikuuagut. Taakku ajorsimanngillat uulluaannaqquaat siullermik igittaqqugaluaramikkit kisianni tuttoq qangaliguit taamaattoqartaramik uulluaraanni ajorneq ajorlutik. Kisianni angaama eqqaasarnerani 70-ikkunnili tamakku nalaattarsimavaat manniusaarannguit, kisianni ajoqutigineq ajorpaat. Nunatsinni tuttut siornatigut kumaqartarsimanngikkaluarlutik tuttut nujuitsut 1952-imi Norgemiit eqqunneqarmata nunatta tuttui kumaqartalersimasut Pinngortitaleriffiup nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Kumaallu Sivertikkut tuttutaminni takusaannarpaat. Takunikuusanni pisarinikuusanni kumaat quperluttut isikkullit maani amerlasoorujussuusarput torluani. Soorlu uumasuararparpassuit quperluit kisianni kumaajupput nalinginnaasut. Norgemi tuttut ikaarunneqarnerisa kingorna tassa tuttut taamatut nalaataqalernikuupput kumaqalerlutik. Qanga kumaqarnerup ajoraluarput. Kalaallisuuliornermik ilinniarfik qanittumi Akilinermiunit paasisassarsiorfigineqarpoq maani ilinniarneqartartut pillugit puisillu amiata suliarineqartarnera paasisaqarfigerusutaannut ilaavoq. Taakkuninngaanniit siuarsimanerorpasikkatta ammereriaatsit tungaatigut ila soorlu unniliorneq ila apeqqutigaaq qanoq ilissi unniliortarpisi. Taava suut tamiitilariarlugu kissartumut kaattarparput ila. Taakkua kissartuinnarmut kaattarsimagamikku. Oqarfigaakka uagut assuutitsinni sanagatta taava orsueqqissaartarpugut. Unneq kajortinnginniassammat orsuaq peeqqissaarlugu. Taamatut nassuiaattarpakka. Aamma ukiuni marluinnarni ilinniarfiugami taava ammit sukkasuumik suliarinissaat taakkua ilikkarnikuuagut. Kalaallit assuutaat sananeqaraangamik avittakkanik allanillu kusassaasersorneqartarput maanilu tamakku ilinniarneqartarlutik Akilinermiullu atisaliatik aamma kusassaasersortarmatigit ilisimasamikkut avitseqatigiilluarsinnaallutik Kirstine oqarpoq. Ila taakkua avittarneq ajoramik. Taava uagut suliagut sivisoorujorujussuarmik suliarisaratsigit. Taakkua limersuinnartuugamik. Immaqa allapalaagartai sivisunerusassapput. Kujassaataat. Taava taakkua periusaat qanoq ittuunera aamma takorusunnartarami ila allanut ukua qanoq periuseqartut. Mersoriaasaat, soorlu atunngeriaasaat. Qanoruna atugassat suliarisaraat. Avitseqatigiilluta ila uagut atunngileraangatta sulisarpugut. Taamaaliorluta ila. Taanna avitseqatigiinneq torraasorujussuussagami. Unnikkaatinnera imaluunniit tamakkua meqqullit suliarinera. Assigiinngitsunik mersoriaaseqarlutalu ammereriaaseqaratta immitsinnut immersorsinnaalluaqaagut suleqatigiinnerulertuugutta. Vera Lange Larsen, kalaallisuuliornermut ilinniartitsisut ilagaat 2017-imilu ilinniarnini naammassisussaallugu taamani atuaqatini allat marluk ilagalugit Akilinermi inuvimmut tikeraarput atisalioriaasiat paasisaqarfigerusukkamikku. Ukua akitsinni ulluinnarsiutaanerusunik suliaqartaramik, mersortaramik. Taakkununnga tunngatillugu ulluinnarsiutaanerusunik atuisinnaanerulersinnaagatta aamma uagut. Vera oqarpoq nunatsinni kalaallisuuliortarneq Akilinermilu atisaliortarneq pillugit ilisimasatigut misilittagaqatigullu avitseqatigiittoqarluarsinnaasoq. Tunniusserusuttarpugut aamma uagut periutsigut taakkua assigiinngissusaat eqqarsaatigalugu. Immitsinnut immersorsinnaaqigatta isumaqassaqaaq suleqatigiinnissaq. Akilinermiut atisaliarisartakkaminnut tunngasunik namminneq ilinniarfeqalernissartik soqutigalugu siusinnerusukkut kalaallisuuliornermik ilinniarfik paasisassarsiorfigisarsimavaat suleqatigiinnissarlu maani sulisut soqutigisarilluinnarpaat. Taanna eqqartoreernikuuarput aamma taamaattoqakutsoorsinnaasoq siunissami. Taava ilinniarfimmi sanalerpata uagut ikiuussinnaalluta. Tikilluaritsi Pitsaliullammammut unammersuarnermi Sisimiuni 2024-mi. Meeqqat utoqqaallu pitsaliullammanngorniukkamik utoqqaat angerlarsimaffiata nerisarfianiipput. Meeqqat atuanngiffeqarnerat eqqorniarlugu aaqqissuinnikuuvugut pitsaliullammanngorniutitinik ukiup aappassaa massakkut. Ukiup siuliani nuannarineqarluareermat massakkut aamma ingerlateqqipparput. Taava uagut pitsaliuinermut siunnersortit ima ukioq manna aalajangersimavugut aaqqissuuteqqinniarlugu. kisianni utoqqaat illuanni. Pizzalianut nalilersuisuutinneqarpoq Havni Pizza Grillimi sulisoq aqutsisorlu. Ilitsersuillunilu takuteqqaarpaa pizza qanoq akulersorneqartarnersoq, oqaluttuaralugulu qanoq sivisutigisumik uunneqartarnersoq. Taava ilissi sinnera nammineq akuussaarsi pizza qanorsuaq akoorsinnaavarsi, ilissi mamarunartitarsi, illigisarsi. Ilitsersuunneqareeramik eqimattakkaarlutik meeqqat utoqqaallu suleqatigiillutik pizzaliatik akoorpaat piareeramikkillu qalatillugit ilaasalu akoorigami akutik oqaluttuaritsiarpaat. Pølserij, risit, immussuaq, skinkit, pepperonit. Kaali inuunermini assigiinngitsorpassuarnik igasarsimavoq kisianni. Aatsaat pizzaliorpunga tassa igasinnaagaluarpunga allarpassuarnik. Kisianni aatsaat tassa misilippara. Suu, alutornaqaaq. Qalivikkumaarnerpoq qalakkuni. Pizzaliornerli meeqqat ilaasa misilereersimavaat. Pizzaliorluni qanorippa? Nuann. Nuann. Aatsaavissuaq pizzaliorpisi? Naa, uanga pizzaliortarpara. Pizzaliorneq aatsaat misilippit? Misilittaarnikuuvoq. Suu. Qanorippa maaniittuni? Aatsaat misilippara maaniillunga. Meeqqat utoqqaallu pizzalioqatigiikkami eqimattat tallimaapput. Pizzaliaallu qalareermata Ivartimiillu nalilersuiffigineqareermata pizzat pingasut suliaalluarnerpaatut toqqarneqarput suliarinnittullu akissarsisinneqarlutik. Alutornarpoq, tassami ulluinnarsiutiginnginnatsigu, utoqqaat illuaniittarluta. Kisianni nuanneq utoqqaat ima, qungujuttut, alutorsartut, taavalu meeqqat oqaloqatigalugit siunnersorlugit isiginnaalaarlugit. Pizzaliortut assut suleqatigiilluarpasupput imminnut apersorlutik taavalu pilersaarusiorlutik ammalortuussuaq kipparissuussuaq soorlu. Nuannerpoq isigalugit utoqqaat ikiuulluaramik torrak. Aatsaavissuaq tamakkua aatsaat suliarigakkit. Aamma taamatut iliortitsinnera maani assuilluarpoq uagutsinnut uumallaataalaarpoq. Uumallaataalaaginnarani nuannerpoq misigisaq aamma. Uinnarni, uagutsinnut samivallalaarunnaarluta meeqqat maani taamatut pizzaliortinneqarnerat nuannersupiloorujussuuvoq. Pizzaliortitsinermi utoqqaat angerlarsimaffianni sulisut suleqatigineqarput, aaqqissuisullu oqaatigaat aamma allat suleqatiginnikkusuttut suleqatigisinnaagitik aamma iganermut unammisitsissagaluarunik. Apeqqutaasarpoq aamma ukua akimut suleqatiginnikkusuttut. Kisianni qujaqaagut ima akimut suleqatiginnikkusullutik maani akuersimmata. Aamma ima kingulliunavianngilaq aaqqissuussineq. Ima pizzaliornerusariaqanngilaq aamma allaanerujumaarpoq. Itsinngortut pizzaliartik toqqallalluinnaqqissaarsimavaat. Mamanaavissimavaat, qaqortuliartaa akoornera tamaat toqqallassimavaat. Itsinngortuuppullu. Påvakades Pizzeria! Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi sisamanngornermi maajip arfineq-aappaani 2015. Sisimiut TV ileqquusumik ukiumoortumik ataatsimeersuarpoq marlunngormat unnukkut. Siulersuisussanillu nutaanik qinersinermi siulittaasunngorpoq Lars K.S. Olsen. Taannalu siulliullugu unnuk manna oqaloqatigilaassavarput. Lars K.S. Olsen, siulittaasunngorninni pilluarit. Qujanarsuaq. Ataatsimeersuarnermi malittarisassat sammineqangaatsiarput taakkulu immaqa allannguutaasussat malunnaateqarnerpaasussaapput. Oqaluttuutilaarsinnaajusiuk suunuku allanngortut? Aap, tassa qanoq oqarta, nalulaartut pillugit ilaasortat oqaasissaqarnerunissaat qulakkeerneqarpoq malittarisassat allanngorneranut. Malittarisassat massakkut imatut eqaatsigilerput. Ilaasortat oqarutta 30, Sisimiut ingerlaneq iluarisimannginnikkunikku ataatsimeersuarnermi immikkut ittumik ataatsimeersuarnermut piumasaqarsinnaasut. Taava taassuma saniatigut annikitsualugit siulersuisunngorniarnerni, siulittaasunngorniarnerni, siulersuisuni inissinninni teknikkiunerusut, naatsorsuutinik tunngasut tamarmik aamma erseqqinnerusumik takussaalerput. Naatsorsuutit 2014-imoortut aamma akuerineqarput. Kingumut qivialaaruit ukiut qaangiuttut taanna 2014 qanoq ingerlasimava Sisimiut TV-mut? Tassa atortut tungaatigut taarseriffiungaatsiarpoq taava taassuma kingunerivaa soorunami atortut nutaanngitsut nalileruttuusinerat immaqa taama oqarutta. Kissaatigisimavarput atortut tungaatigut ullutsinni malinnaanerulernissaq aamma soorlu massakkut tikittussat aqagusaannaq amerlanerusut isiginnaartissinnaasut kanalinik atortut aamma tikissapput. Taakku teknikkikkut aamma ineriartornermut tunngasut sukkasoorujussuarmik ullutsinni ineriartortarmata sutigut Sisimiut TV piareersimaniarpa allat aamma eqqarsaatigalugit? Aap, tassa soorlu ila uani aamma ippassaq eqqartorneqarpoq atortugut qanoq sukkatigisumik pisoqalernissavagut immaqa taama oqarutta ila teknikkikkut. Taava tassa qujanartumik ataatsimeersuarnermi peqataasut amerlanerpaat kissaatigivaat atortut nutartikulanerussasut. Imatut tassa imaappoq nallikillisaaneq atortunik sukkanerusumik pisassasoq. Nutaanerusunik ullutsinni naleqquttunik pissarsisinnaanissaa qulakkeerusullugu. Kanalit eqqaatsiarakka amerlissasut, tassa taakkua amerlasuut qilanaarinnguatsiarpaat, qanoq allannguutaasussanut ilaasortat sunniuteqartigisinnaappat? Aap, tassa ulluni qaninnerni immersugassaq allaffimmi piareeqqavoq. Immersuiartorsinnaapput Sisimiut TV allaffianut. Aamma Facebookikkut, internettikkullu immersuisinnaaneq piareersaassaaq, taakkua nalunaarutigiumaarpagut piareerpata. Sisimiut TV-ata allanik suleqateqarsinnaanera, imaluunniit suleqateqartarnera assersuutigalugu sinerissami aamma TV-qarfinni imaluunniit radioqarfiusinnaapput. Tamakkununnga suleqateqarneri qanoq siunissamut takorloorneqarpat? Aap, tassa arlalitsigut nukittorsassavarput, ima pitsanngortassavarput, soorlu TV-qarfeqarpoq Nuummi, Ilulissani. Taakku immaqa Aasianni taakku ilai ilanngullugit, annertunerusumik qanimullu inatsisit aamma oqarutta tapiisinnaanermut aallakaatitassiornermut inatsisit imaluunniit sukkut pinerpa allanngussagaluarpata ila taakkua qitiusumik kattuffeqarnikkut kattuffiup nukittuup peqatigiiffik pitsaasumik sullikkuniit taanna siammasissumik ataqatigiinnerusumik suleqatigiinnissaq kissaatigaarput. Ilaasortanik malinnaatitsiniarneq ilaatigut aamma ippassaq taaneqarpoq ersarinnerusinnaasoq. Qanoq iliornikkut Sisimiut TV malinnaavigineqarnerulersinnaava? Ja, tassa siullermik allaffikkut, allaffimmi ornigulluni, allaffitsinni maani isummat assigiinngitsut, kissaatit assigiinngitsut saqqummiunneqarsinnaapput. Qanoq isukkulluunniit ullut tamaasa ulluinnarni ammanertik apuunneqarsinnaapput. Kisianni taassuma saniatigut aamma makkununnga Facebookilinnut, immaqa internetternerusunik Facebookilinnut aamma tassuunakkut imaattoq saqqummiussineq annertunerusumik pisilissapput aamma soorlu immaqa arlallit malugilereerpaat nutaarsiassat aamma Sisimiut aamma tassuunakkut saqqummertalernikuuagut. Taakkua saniatigut pisussat assigiinngitsunik pisussaqartillugu bingo imaluunniit suna peqatigiiffinnit pilerisaanerit assigiinngitsut taakku infokanalerput annerusumik atugaalissaaq aamma kikkulluunniit qanoq isukkulluunniit takusinnaavaat. Iluatsillugu ataatsimeersuartunut qujanarsuaq tatigineqarlunga toqqagaagatta qularutissanngilat, pitsaanerpaamik sulinnissarput anguniassagipput. Qujanarlu. Lars K. Olsen sulilluarna. Qujanarsuaq. Qimusseq Sisimiut ileqquusoq malillugu upernariartornerani sukkaniutitsisaqattaarpoq. Sukkaniutitsisaqattaarnerillu naggataarneqarmata aprilip naajartornerani alupaat sukkaniutinneqarput. Sapaatip akunnera kingulleq takutittussaagaluaratsigit allanik suliaqarneq pissutigalugu kinguartilaarsimavagut, maannakkullu tassa alupaat takusaqarfigissavagut. Upernaaq manna qimusseq Sisimiut naggataarutaasumik sukkaniutitsinera arfininngornermi aprilip 25-ani ingerlanneqarmat alupaat sukkaniutinneqarput qimussit 15-it peqataasoralugit. Silagissorsuugaa sukkaniunneq ingerlanneqarpoq, nalunaaqutarlu ataasinngorluinnartoq aallakaaginnaqaat. Alupaarnermi angusat tulleriiaarneri ukuupput. Normu etsiupput Marius aamma Severine inuusuttoq atorsimallugit 1 time, 26 minutsit 19 sekundillu. Normu to-jupput Hans Johan Christensen aamma Elisabeth Zachariassen atorsimallugit 1 time, 27 minutsit 42 sekundillu. Nummer tre-jupput Julius aamma Dorthe Jeremiassen atorsimallugit 1 time, 28 minutsit 1 sekundilu. Nummer fire-aapput Ville Tita Olsvig aamma Johanne Lennert atorsimallugit 1 time, 33 minutsit 7 sekundillu. Nummer fem-iupput Piitannguaq aamma Sofia Maria Christensen atorsimallugit 1 time, 34 minutsit 35 sekundillu. Nummer seksiupput Sivert aamma Bodil Johansen atorsimallugit 1 time, 35 minutsit 58 sekundillu. Nummer syviupput Taatsiannguaq Ludvigsen aamma Benedikte Petrussen Ludvigsen atorsimallugit 1 time, 38 minutsit 45 sekundillu. Nummer ottaapput Jonas aamma Aima Jessen atorsimallugit 1 time, 39 minutsit 44 sekundillu. Nummer niupput Ebbe Lennert aamma Agnete Geisler atorsimallugit 1 time, 43 minutsit 28 sekundillu. Nummer 10-upput Jens Peter aamma Benina Berthelsen atorsimallugit 1 time, 45 minutsit 36 sekundillu. Nummer 11-upput Aaron aamma Antoinette Fleischer atorsimallugit 1 time, 45 minutsit 46 sekundillu. Nummer 12-upput Stefan Hammer aamma Haldora Lynge atorsimallugit 1 time, 51 minutsit 57 sekundillu. Nummer 13-iupput Otto Mika aamma Bolette Willumsen atorsimallugit 1 time, 56 minutsit 37 sekundillu. Nummer 14-iupput Christine Jensen aamma Emil Bygel atorsimallugit 2 time, 26 minutsit 41 sekundillu. Kiisalu Kingullerpaajullutik normu 15-iupput Jakob Storm aamma Tamara Winkel atorsimallugit 2 tiimi 56 minutsit 50 sekundillu. Meeqqanut suliniaqatigiiffik Nanu Meeqqat Sisimiuni illumik ammaaqqammerpoq. Ammaanerlu issaq tallimanngornermi ingerlanneqarmat suleqaterput Jonna Lynge paasisassarsiorpoq. Krisi, tassa maani Sisimiuni Nanu Huset pilersipparsi ullumikkut ammaanersiorlusi. Ilinnut qanoq misigisimanerpa? Det er fantastisk. Nuannersorujussuuvoq, pilersitsiniarneq sivisuusimavoq. Ukiumi ataasinngulersumi kommuni suleqatigisimavarput aningaasaliisussarsiorlutalu, ullumikkut piareerpoq tamanna nuanneqaaq. Det er helt vildt godt. Qanoruna pisariaqartinneqarsimasoq maani Sisimiuni taamatut Nanu Husimik pilersitsisoqarnissaa? Altså, det er jo det, som har været vigtigt for os også at fortælle med, lige præcis med Nanobørns væresteder. Det er jo ikke fordi, at der er et særligt behov i Sisimiut. Uagutsinnut pingaaruteqarsimavoq Nanobørnip katersuuttarfii eqqortumik oqaluttuarissallugit, imaanngilarmi Sisimiuni immikkut pisariaqartitsisoqarmat imaluunniit Qaqortumi, soorlu tasamani katersuuttarfiuteqalereersimasugut. Isumaqarpugut meeqqat pitsaasumik inuuneqarnissaat anguniarlugu ajunngitsunik Kalaallit Nunaanni sammisassaqartitsiveqarnissaa pingaaruteqartoq. Nalunngilarpullu Sisimiuni piumassutsiminnik suliaqarusuttartunik peqarluartoq. Inuimmi amerlasuut suleqatigiillutik sorpassuarnik kivitseqatigiittarnerat takujuartarparput. Taamaammallu katersuuttarfiup tullissaata Sisimiuniinnissaa kissaatigisimavarput. Taamaammallu maaniippugut. Kommuni inuillu sulerusussuseqarluartut attavigisimavagut maannakkutullu angusaqarluta. Ildsjæle her i byen, og så er vi kommet langt. Sutitsitassamaarpisi, tassa takusinnaavara meeqqat amerlasuut massakkut maaniipput. Ukiup ingerlanerani sutissiissamaarlusi pilersaarusiorpisiuk? Ja, vi kommer til at lave en masse aktiviteter. Vi har et Sammisassaqartitsinerpassuarnik ingerlataqartassaagut. Meeqqat sammilluartassavagut, pingaartumik meeqqat pisinnaatitaaffii sammineqartassallutik. Nuannersunik inersimasut peqatigalugit pinnguartitsinerit ingerlattassavagut, nerisassiortitsisarluta iffiortitsisarlutalu, atuakkerisitsisarluta unnukkullu filmeqatigiittarluta. Pisiffimmiit KNP-miillu tapersersorneqarluarpugut, taakkumi sapaatip akunneri tamaasa nerisassiortarnissatsinnut tapersersuiniarput. Peqqissumimmi nerisaqartarnissaq tamakkununngalu ilisimasaqalernissaq pingaaruteqarpoq. Silami sammisassaqartitsisassaagut, aasaanerani atuanngiffiup nalaani tammaarsimaartitsisarnerit assigisaallu ingerlattassavagut, illu atorluartassaqaaq. Det bliver et alletiders hus. Nuannerpasik, tassa sulisoqaannaavit tassaaq aat maani? Ja, ja. Vi har, indtil videre så har vi lavet det for en 3-årig periode, og vi håber Ukiuni pingasuni ingerlagallartussatut aaqqiisimavagut, neriuppugulli ingerlaavartuussasoq. Qaqortumimi ukiut tallimassaannut maannakkut ingerlavoq. Tassa ingerlarsorpugut. Sooruna taamatut illit soqutigisimagit meeqqat susassaqarnissaannik pilersitsinissaq? Altså, først og fremmest så var det et udgangspunkt i, at vi ved, at der er rigtig mange børn, der har svært ved at være derhjemme nogle gange. Så det er præget af kaos og Siullermik aallaaviulluinnarsimavoq meeqqat amerlasuut angerlarsimaffimminni ajornartorsiuteqartarmata, taakkununngalu qanoq iliuuseqarsinnaanerluta eqqarsaasersuutigisimavarput. Meerarpassuaqarpoq aamma kommunimi immikkut isiginiagassatut ilaanngitsunik, eqqarsarsimavugullu ornittakkamik pilersitsiniarluta. Aamma angerlarsimaffimmi ajornartorsiortut ornissinnaasaannik. Paasivarpulli ajornartorsiuteqanngitsut kisimik takkunneq ajortut, assigiinngitsorpassuuppummi takkuttartut. Tamannalu kajumilersitsivoq. Ukiuni kingullerni sulinitsinni takusinnaavarput iluaqutaasoq. Alloriarneq annikikkaluarpoq, isumaqarpugulli iliuuseqarnerusoq. Uagutsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq meeqqat aallaavigissagigut, angajoqqaalli aamma tikilluaqqusaapput. Angajoqqaallu ataatsimoorluta igatitsisarnigut nereqatigiissitsisarnigullu iluatsilluarsimasorujussuupput. Qeqqata Kommunianik aammalu ilaqutariinnik kiffartuussivimmik suleqateqarnerput ingerlalluartorujussuupput. Tasioqatigiilluarpugut. Det går rigtig godt i hånd i hånd sammen. Qaqortumimi misilittakkasi taakkua, taakku iluatsilluarmata tassa Sisimiuni massakkut ingerlaqqippusi. Ja, det er det, vi gør. Altså, vi er også i Qaqortoq, og nu er vi i Sisimiut, og nu skal vi så se, Suu, ingerlalluarumaarpugut, Qaqortumiilereerpugut maannalu Sisimiuniilluta. Takussavarput sumut ingerlariaqqissanerluta. Kissaatiginartikkaluarparpummi illoqarfinni tamani illunik taamaattunik pilersitsisinnaalluta. Aammalu nunaqarfinni tamanna pitsaanerpaassagaluarpoq. Altså, vi søger frivillige til at komme her i huset, og, altså, ældre, unge, alle, der har lyst til at komme og bage boller og hygge med ungerne. Og Piumassutsiminnik suleqateqarusutunik pissarsiorpugut. Inuusunnerusunik ukioqqortunerusunillu meeqqat peqatigalugit sammisassaqartitsisinnaasunik. Arfininngornerni sapaatinilu akunnerit suleqataaffigisinnaasat amerlanngillat, tamatumanilu suleqataasinnaallutik imminut piukkuttut attavigisinnaavaatigut. Så skal de endelig kontakte os. Ja. Qujanaq apersulaarsinnaagakkit. Qujan ilissilu. Dorthe Margarethe, tassa maaji qaammat meeqqat sumiiffissaqalertussaapput, illit ilaqutariinni kiffartuussivimmi ningiutut tamanna qanoq igaajuk? Nuannaarutigeqaara assut meeqqat toqqissisimaffigisinnaassaminnik aalajangersimasumik ornitaqarsinnaalermata. Una Chrisip taanna suliniutiginikuuaa, qanoq suleqatigitiginikuuisigit? Tassa aatsaat massakkut annertunerusumik suleqatigiinnerput aallarteruttulerpoq. Soorunami piareersaatit aamma eqqarsaatigalugit peqataanikuuvugut, taavalu aamma Qeqqata Kommunia aningaasaleeqataanikuulluni aammalu suliffeqarfipput, Qeqqata Kommuniata ilaqutariinnut kiffartuussivia familiecenteri aamma akuulluinnarpoq. Qanoruna pisariaqartinneqartoq meeqqat sumiiffissaqarnissaat ulluinnarni? Tassa pisariaqarpoq, meeqqat toqqissisimaffigisinnaasaanik tassami sumiiffeqarsinnaanissaq soorunami inersimasunik ilaqartassapput, kisianni manna illu meeqqanut tunngavoq, meeqqat maaniissinnaassapput. Naatsumik eqqartulaarsinnaaviuk sutitsisassavisi, qanoruna neqeroortarniartusi? Tassa assigiinngitsorpassuupput, soorlu juuli eqqarsaatigalugu aasaanerani eqqarsaatigalugu massakkut aasariartortussaavoq upernaaq kingorna. Silami sammisassat assigiinngitsut aningaasaliiffigineqarnissaannut taanna massakkut ujartuilluta aallartissaagut, pilersaarusiussaagut. Taavalu aamma aasaanerani asiarnerit, silamiinnerit assigiinngitsut sammisassaqartitsinerit annertoorujussuarmik ingerlatilertussaavagut. Massakkut soorlu ullumikkut suleriuseq familiecenterimi eqqarsaatigalugu meeqqat ikittuinnaat tigummisinnaavagut, kisiannili maani sulisussat taavalu nammineq kajumissuseq najoqqutaralugu aamma ikiuuttussat, suleqataasussat, taakkua peqqutaallutik meeqqat amerlanerit sammineqarsinnaanngussapput. Naggataata tungaatigut arlaannillu eqqaasassavarput? Nuannerpoq, maani nanoq meeqqat pilersitsisinnaammata Sisimiut illoqarfianni, aamma neriunarpoq meeqqanik amerlasuunik atorneqarluarumaartoq. Dorthe Margarethe, qujanaq. Qujanarlu. Unnuk manna aallakaatitsinitsinni takutassagut naggataarlugit takutissavarput Sisimiut timersortarfianni maajip aallaqqaataani unnukkut aliikkusiarfimmi immiussat tigulaariffigissavarpullu Piitannguaq Alaufesen. Tassa ilaannakortumik taanna takusassiiffigilaassavarput. Unnussiorluarniarisi. Thank you.